La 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 la. Ia, faafeiloai i le faafogafoga a si o tatou atunuu i lenei taimi o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo foi le folau. Ia, a o a tatou i ai foi i le tatou savaliga i lenei foi taimi o le tausaga. Ioe. Ia, pei ona i ai le masina lona 5 lenei o lenei tausaga, le masina o Me, ia, i lona aso 18, 18 lenei o le masina o Me, ia, i le tausaga lenei 2026. Ioe. Ia, i le tatou savaliga e pei ona i ai, ia, e viia ai lava le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili, ua mafai foi ona taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia, ma sou nei foi faatauvaa. Malo, malo lava le soifua manuia. Faafeiloai foi i nai a tatou paaga e pei ona masani ai, tama ma tina matutua, ia, o lo o faapea ona tapuaia faiva o si o tatou atunuu mai totonu o maota ma laoa, ia, ae le gata foi i lea, e le galo lava ia le aiga Sa Levi, ia, nai faafeagaiga o lo o faanonomanu aua se manuia o si o tatou atunuu i so o se fatafaitaulaga. Ia, po o fea lava le Ekalesia o lo o galulue ai ma nopiai ai ona o le galuega a le Atua, ia, malo lava lenei afiafi. Faafetai i le Atua ua tatou taunuu mai i le amataga foi o lenei vaiaso, ia, le Aso Gafua, ia, o le Aso Sa e pei ona i ai ia le Malo tele o Meleke, ia, o Hawaii, o Alaska, ia, o le tatou motu tuaoi i Amerika Samoa. Ioe, ae ke iloa, vaai, e masani ona fai au tala faapea, lea tou te silafia e masani ona fai tatou polokalame. A o le mea la e malie ai, ae tusi mai le isi tagata na fai mai, o le a le taua le igoa, fai mai, Kota, o lea foi e Aso Sa i inei i Magogtai. Ke iloa e ave le alu a lau fesili, fai atu, e a? Ua uma nei le tatou polokalame, fai atu, e a lau tala? Sole no mea tutusa outou ma tutusa o lea ua alu lava lau talanoa, ai lava le mea tonu lea, sau, sau lava le tama i vale faavalea, atili tau fai valea uma atu ai, ae vaai le aka le tagata, fai mai, Kota, vaai, o lea faatoa tuua matou lotu afiafi. Io, o lea, a tusa ua aso gafua na tatou pei fale, ua ou le manatua le tatou polokalame na uma loa, ae ma talanoa loa ma le tagata na la e meli mai, mai Kota, ia, faafetai lava mo le tatou polokalame. A o lea foi, lea foi Aso Sa matou nei Magogtai. Sole, e leai alii e le ula lava se isi foi sole i pomu la e nonofo mai. Ia ua i ai foi se mea alii, e aso gafua ia Upolu, Savaii ma Apolima, ae Aso Sa Magogtai. Sole, Magogtai aiga le tai, so ia ko ke fia ese, e? Ioe, a o le tulaga lena. Faafetai lava i le Atua, ia ua tatou aulia mai foi lenei aso e faaopoopo i aso o lo outou soifua. A faapea o lea sa malaga i galuega, ia malo le onosai, galuega lava aua le tausiaina o tatou aiga. Ou te talitonu, e leai ma se isi o alu e faigaluega mo se faamoemoe foi lele mo na o le tafao. Leai, moni lava lau tala. Leaga e oo lava i nai alo ma fanau talavou ia e le tatou te fai mai o tama faalogogatā, leai. E i ai lava lou talitonuga, po o le a le faalogogatā, o le a le ituaiga malo e malo ai faiai o nai o tatou alo ma fanau ia talavou, le lau tala moni lava, o le matuai matagofie foi lava o si a latou foi tautua e pei ona i ai, ia, aua lava le tulaga i le tautuaina o nai o latou aiga. O le mea la lea, ia aua foi ne i o tatou faatauagavale i nai o tatou alo ma fanau o lo o faapea ona o e faigaluega, se o le a le totogi o maua atu e nai tamaiti? A maua atu lava na o le $100 a ua tipi uma i le aitalafu ulaula ulaula ulaula. Ioe, ia o le a le mea o le a mafai e nai tamaiti pe afai na o le ulaula lea e ai i le aso atoa. Ioe, a o tulaga na, mea sili na ua i ai se sao. Ae e te iloa, ou te fiafia ia i tamaiti faapea la o latou olaga. Ua le toe o ni aoga. Tusa e le o le taimi lenei e tatau ai ona faigaluega, ae ua le toe o ni aoga, ae ua gaugau foi lea e, i le tulaga e sue se galuega, aua e i ai isi tamaiti ua ala ona nonofo i le aoga, le i moni lava lau tala leaga o mea e tutupu i si o tatou atunuu. E i ai le isi tamaitiiti ma le isi teineitiiti e vaavaai atu loa ua tulaga faaletonu le tulaga foi lele i le faasoa a nai ona matua, te i lava lea ua faaoso le fai mai, Papa, Mama, ia ou te le o toe fia aoga. A, ua alofa atu foi i le lua faasoa vaai, lea la ua alu atu e faigaluega i le pisinisi lea. A, lea la ua alu atu e faigaluega i le falefaigaluega lea. Ioe. Ia, o le uiga la o le faamatalaga, o i ina foi lele ta te vaai ai a, le faigaluega laiti o nai isi alo ma fanau. A, ae o lena faigaluega laiti, e iu mai le tamaitiiti la ua iu mai le Iunivesite, a, ia sue ni ona faailoga. E iu mai la le tama lena, ae tusa pe o loa ua 5 tausaga talu ona faigaluega le tama ma le teine lea i le galuega lea po o le labour po o le a. Ae tusa la e iu mai, ua avea ma supervisor. Ioe. Ia, saili laia o se galuega a le tagata lea ua iu lelei mai lana aoga. A, e maua ane le galuega a le tagata lena. A, na amata loa laia lea, tatou talanoa la i le tau o le itula i Samoa nei. A faapea e iu mai le itu le, le tagata lena, a, sau maua lana galuega faapea mai lana galuega lea ua alu ai, ia o lou totogi, ia e fua i lou faailoga. Lea la e alu i le $12 i le itula. Ioe, $12 i le itula, lou oe a totogi amata, o e le lelei lau aoga. Oi, a, ae faatusa ifoga si aumenti i le, a, i le totogi o le tama lea na faigaluega mai ai le i uma le vasega 13, pe le, le, le pese mai le isi vale lele, a, le isi vale lele fai mai o le, le i uma vasega 13, vaai, shh, o le mea lena e fai ai lau tala. E i ai tamaiti e le i uma ni vasega 13 i nei, le i uma ni vasega 12, ae ua lelei galuega e sili atu i lo le fia ola na e fia ola ai. A, e sili atu i lo le fia ola la le fia ola solo ai. Ma tau faavalea solo. O le uiga la o se faamatalaga, lea la ua ua sau le tagata lea e faigaluega i le galuega lelei, a ia faaigoa faapena, e faigofie ona malamalama. Ae e vaai atu le totogi o le tagata lea na faigaluega mai le uma le 12, e, mo $13, a, mo $14. Ioe, le isi leipa na leipa leipa, a, maua lana tomai ma faamasiitia ai e le kamupani lona tulaga. Ua ifo ua $13, $14. Ioe. Ia, o le a la le tulaga ua i ai? A, o lea la e sau tagata lea tau amatamata atu i lona faailoga, ae oso mai tama ia, vaai, o tamaiti lelei la na. O tamaiti lelei la na. Ma e, e pei lava ona, ona ou fai atu, ia, e leai lava se isi o alu e faigaluega e oo ai nai fanau na. E leai lava ma se isi o alu e faigaluega mo se faamoemoe foi lele ta te faalogo atu, se o tama ia, a talanoa nei la i afiafi ae tapasi atu. Pe ta te alu atu la i luma o le faleoloa, fai mai, sole, tuai foi na oo mai le pei, sole se i inu sina taula, a, fika tama. Tuai na oo mai le pei se se i faatau sina vailima. Ioe, tuai na maua mai le pei se o ke fia alu se ave se $100 i lau teine. Fika tama. Ia, ae oo le aso totogi, e muamua le o a nai tamaiti, a, ave nai o latou totogi i nai matua. Tainane lava la e ini e se tamaitiiti se 20, a, lea faatoa maua lana pei ua fia a ia le, i le fish and chips lea e maua i le fale i'a. Alu ane loa faatau lana fish and chips ma lana, a, po o sana vaiinu, a, sana vaiinu sumalie. Ia, saofai loa i lalo, a, ae vaai la i ai i le aluga, a, a o le, o le, o le, o le atoaga ia o le totogi, e tuu i le lima o le tama ma le tina. Ioe. Ia, faafetai ai nei alo ma fanau, e sili atu la lea, nai lo le ituaiga tamaitiiti foi lele ua le toe alu i se aoga ona ua ulaula, inu pia, ae augapiu ma le tulaga o le fia fesoasoani i nai matua. O ituaiga tamaiti la na, ia, ona o fanau a le Atua. A o ituaiga tamaiti na, e ese lota ita i ai. A, e le o e faigaluega e fesoasoani i nai matua, ae pei e i ai le tulaga foi lele, pei e, pei o latou ia ua fai ma faapisapisao i totonu o le nuu. A, ua fai ma faamalomaloa foi lele i totonu o nuu ma afioaga. A, i le tulaga e pei ona i ai ia gaoioiga ma o latou amioga foi e fai. Ioe. Ia, mea lea e faamalo ai po o ai lava se tagata faigaluega o si o tatou atunuu, ia, i Samoa nei, po o le a lava lau galuega, e faigaluega i le Malo, e faigaluega i kamupani tumaoti, o oe o se ave taxi, o oe o se ave pasi, ave loli, ia, aua o le isi la mea lea e fai ai lau tala, a, tatou nei lea e, a faapea o taita, taita lea ua fai mai lava taita ia na uma lata aoga ma a ma a ma a, a, faapea, ia, na o taita ua i ai le atoatoa e mafai ona ota faia mea uma. E mafai ona ota fealuai i le taavale, e mafai ona ota fealuai i le uila afi, e mafai ona ota faia le tele o galuega. A, ae le mafai ona ota avea se masini. E le mafai ona ota fealuai i se loli pau 10, a, po o se pau 20. A o, a, a, e alu, lau tala moni ou te le vaai maualalo i nai, nai o tatou tagata o lo o tautuaina ia, ia masini eseese ia lapopoa. Ioe, mo mea o forklift foi nae. A, o masini ia ua pato. A, o masini ia asu palapala ma tulaga faapena. So o se ituaiga masini. Sole, e fai lau tala. A, ia, e talatala, aua o tama na, e talatala fai mai sole. Na le uma lava le aoga taumulimuli ia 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 Pai ma Lafai, a na taumulimuli i lona uncle. Ioe, alu e, alu e supakako i le loli pau 10 a lona uncle. Alu alu lava, sole, ua sili atu le tagata lea. Ioe, ua sili atu le tagata lea. Ia o le uiga o le faamatalaga, taua tagata uma. A, seiavagana ai outou le fanau faalogotatā. Ia, o ia e sue i galuega, o e vaai ni galuega fesoasoani i nai outou aiga. Ia, aemaise foi outou o lo o aitaumalele, e le galo lava la outou tautua. Ioe, tele lo outou sao, aua a faatulaga ia tupe a maua i lo tatou atunuu, e numera, e, e pito lava i luga ia outou ia o lo o aumau i atunuu mamao, lea o lo o lafolafo tupe mai, ma o lou foi talitonuga, ia e leai lava se isi o nofo i atunuu mamao ua galo mai lona aiga i Samoa nei. A, tagata uma o lo o i ai i atunuu mamao po o fea lava le itu o le kelope o lo o aumau ma faigaluega ai, e le o galo mai lava. Ioe, e le o galo mai lava le tulaga i le tatou atunuu, aemaise o mea fai i si o tatou atunuu ia i lenei vaitau. Ia, o lea ou te vaavaai atu i si o tatou atunuu o lo o tusitusi mai luga o le tatou i luga o le tatou, o lea e pei e faateia le vaavaai mai o le tatou atunuu foi lea, a, po o le mea ea ua manino atili le tatou polokalame, vaai. Ia, o lea ua faaaoga le tatou masini foi lea lea na ou, lea na ou tala atu ai. Lea na faameaalofa mai ai se tinā Samaria agalelei mai Amerika. Faatausao mai lava le Mac lea, le MacBook lea. Faatausao mai lava le kamupani a le Apple i Amerika. Ioe. Ia, lea ua faaaoga le tatou polokalame vaai ngā la tuaiga faaaoga. So ke fai atu foi. E muliga foi alii le fai loka alu le aoga alii loka. A, aua o le mea muamua ta te le lelei tele le saka ganu. A, ke loa na tuu i lau tama o ka gata le masini lea ua leva na ola. A, po ua leva foi na malepe. E lua lava pea, o le leva na ola, ma ua leva foi na salalau. A, ae faafetai lava foi lea, ia, e le o tuauloaina e le Atua ia, ia e pepese lava isi fai mai o le a ma le a, o le tau faavalea, a, o le aisi. O i ai e se taimi o laka polokalame ua ka fai atu ai faamolemole lava se i tou alolofa mai. Ioe. Ia, ae ta te faafetai foi, a, aua o si uso lava ia Asiata. Ia, lea la ua taua atu ai ia si uso, a, ma le tatou polokalame o le tautai ai. O le gata malii taluaga mafuta ma Asiata. E alu alu a se vaega o le polokalame vaai mai loa Asiata ua ka faatasi atu foi lea ta te matamata atu le live. Sole. Ke ia le ua faasalalau, ia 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 se isi e alofa i se tama o Kota ia, i Samoa, ia a ma a ma. Faapea e misi. Faapea e misi. A, ia ae tuu ai pea ia le pola e motu i tua. Ia e, e kiga ai fua ma lakou mafaufau. Ai aga mafaufau lelei lakou ia i ni mea lelei mo latou. Ia atonu e lelei. Ia, ia a o le omai fua, a, kiga mai fua loko ma ke, ia lea ua fai mai ngā kala, o ngā kala, o ngā kala. Ia na ke, ia lea ua ave ma mea faakupu ma'i ai a, i o latou loto. O ngā whai me foi lele ua, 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 ua i ai nisi ua agalelei mai vaai, e oo lava i le taimi lenei. Tiga na maua ia, ia au seleni i lau YouTube. Lea la ua faasoa atu i le atunuu, aua e, e le mafai ona ou, ona ou gakia faamanuiaga a le Atua. Ioe, e oo foi la i tagata ia e o fai lea mea o le tau, e le na o au. A, o si uso ia Manatu Lelei, ia o Asiata ma le tatou polokalame o le tautai ae, ia o si tama o Fonoti, ioe, ia o si toeaina o Iafeta Matalasi, ia o ai nisi ma nai a tatou polokalame uma lava. Sole, E tainane lava o la e alolofa, vaai, e oo lava ia manatu lelei, e nofo i Niu Sila i le mea e tele ai tupe. O lau tala moni lava lea e fai atu. E leaga e i ai tagata na fesootai mai ia te au i Amerika, faamolemole, Kota, se fai atu ia manatu lelei e a foi nei e accept mai ia, ia, a, ia, ia latou foi lele latou te friend, o la e fia lafo, vai, e lafo mai Amerika le meaalofa manatu lelei e ave ifo i Niu Sila. E moni lau tala le fai atu. Ioe, e lafo mai Amerika le meaalofa e ave ifo i Niu Sila ma manatu lelei. E talitonu e faapena le tele o nai polokalame. A, ia, a o le mea lava lea, ia, e, ua ou mafaufau foi lele, e, tuu ai pea ia. A, o le aiatatau foi a le la tagata ia le faaleaga o ka ita. Ae aua la le ita mai pe a, pe a kali atu. Tole, so ia le fiafia e tau faaleaga ae feita pe a kali atu. Ia o a foi ngā mea valea faapena alii e, a, e, e, e fiafia alii e, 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 e kape mai ae, ae augatatā e kape atu. I ko ke faapena, vaai, fai fealofani tatou mea. Vaai, e, e kau ke fealofani a, pe afai e le isi kala o le isi. Ioe, kau ke fealofani, pe afai a e le isi kala o le isi, ae a tatou fetaui, tatou lulu lima ma faatofa ma fiafia. A, a o le mea lea foi lele pei e laga o le fai fai mai fai fai mai ae musu ka fai atu, ua, shh, o le mea valea le mea na. Pei lava alii tatou tatou te le aiga alii. Aua o lea iloa nei, sole, o tagata ia e omai i tua o fake page, sole, o isi, o isi sole sa faifeau, sa pauu tulou lava le valaauina o le faafeagaiga. Ae o le tagata lea, o le tagata lea fai atu, o le tagata ua pauu mai. A, lona uiga tagata foi ia ua o i le lagi e, a, e feiloai ma agelu, toe tauai mai i lalo nei. E vaai ane agelu la e siaki e le lagi, sole, e kumu ou maka i le moe totolo ai. Ioe. Ia pei o le tulaga lena, lea la ua i ai isi suiga, a, la le la vaai, e le toe, e le toe faalavelave le, le masini, la ua me'i atu loa le masini sa faaaoga muamua i le tatou polokalame, la ua fai ai meaaoga a si au fanau. A, aua o le mea lena na leai ai nisi a tatou polokalame i nisi afiafiaga e avatu lava na o le tasi le itulau, ia, ona e manaomia loa e tamaiti, ia e ave lava le faamuamua i meaaoga a nai tamaiti. A, ia, A o le tulaga lena i lau tala e tau fai atu, e, e, e tiga lava na maua ia, ia talanoa au ia la ia te au, e tiga lava na maua lau tupe i le YouTube, ae le uma le agalelei mai o tagata. Ioe, ia, talitonu mai la outou le, le fono lea, a, a foi nei le fono, le tulaga i le tatou sisigafua. A, ia, lea la a fai nei i le masina fou. Ola! A, le mau tagata o lo o vilivili mai, Kota, se kau mai, o le a le mea matou te atu ma avatu? O le a le mea matou te atu ma avatu? Leai se mea e te manao ai. Ka ke fiu ka ke fai atu ai e leai. A, ka ke fiu. Ia, ae ai au o nisi, ai a lau ke mafau, o le a se mea e aoga le polokalame a Kota? Ia o mai ma au mai. Ngai ko ke vaai mai a, e susu ia e koe au si kai ni vaai, o te tau mamā atu ai e te outou. E le ni au tupe ia e maua ai au ia mea ia e faaaoga ai au polokalame. Le faaaoga atu i le tatou talanoaga. E le, e le ni au tupe e oo i o meaalofa uma mai tagata. Ioe, e fiu lava la i latou e feakofai solo a lota ita faatauvaa. A, ia, ae e aumai lava e le Atua tagata pito sili na alofa. Ia, lea la ua i ai si suiga lea i le tatou polokalame, pei ua, a, pei ua aulelei foi lea, pei ua manino lelei, o le a se tou silasila ai ua manaia, a, ia e faafetai ai lava lo ta loto i le Atua, mafai foi ia, o le tulaga foi e lelei ai, ua mafai ona faaleleia atili, o le tulaga lea e lelei ai. A, ia, toe lava o le tatou Starlink, o lo o galue mai ai le, le tatou kamupani fou lea o le Avea. Manatua ou te le o toe i ai i le Precise, a, ia, ae faafetai foi i si kamupani a le Precise sa faapea ona, ona matou galulue faatasi, ia, ma maua ai foi ia le isi fesoasoani i lena taimi. Faafetai lava i le susuga ia Mase Josh Mase, aemaise si ou tuafafine ia Papalii Marilyn a, Tafale Lavea, ia, sa mafai ona auina atu au i lalo o le Precise. Ia, ma o i ina, na amata tatala mai ai loka olaga i luga o mea nei, ta te iloa ai e maua saka tupe i ia mea. A, ia, faafetai ai i le Precise. Ae ou te le o toe i ai la i le Precise, ua uma ona fai aloaia lau tusi, a, ua uma ona fai lelei lau tusi a, faamavae, ia, e faamuta ai lau konekarate. Aua o le konekarate a le Precise, e 3 tausaga. 3 tausaga a, e galue atu ai i lalo o le Precise. Ia, faafetai ai foi la le pulega o le Precise, ia na mafai ona faamatuu mai au. Lea la ua ou i lalo o le kamupani fou o le Avea, Avea, A-V-E-A, Avea. Ioe. Ia, lea la ua a, taitai ai Ia, le susuga ia Mase Josh Mase. Ioe, ia, o se tamalii Samoa. Lea la ua fai lava le, ua fai lava la ia le tulaga i le kamupani a tamaiti Samoa ia, ia ma le Pasefika. Lea la ua toeitiiti lava maea ona tapena le tatou Starlink, ia ona faaola mai loa lea le tatou avea. Aua o le tulaga na i ai le Precise, ia na faapena lava ona totogi i le tupe Niu Sila lau Starlink i le masina. Ia, lea la ua polomisi mai ia le avea e free. Tusa la e totogi e latou, tusa e le totogia e au. O le latou sponsor lea. Faafetai, e vai e le gata na ao mai alii laka tupe e aumai i Samoa e fai ai mea a lota aiga. A o lea la a free ai ma lata Starlink foi lea, o lea la a totogi e latou, ma tapena e latou, ia ma lea la po o se aso o lenei vaiaso ua ready. Ona o le tele o le pisi la e tau faatulaga ia le tulaga e pei ona i ai ia le tatou kamupani fou lea o le Avea, ia mo alo ma fanau pepese a si o tatou atunuu. Ia, o lea ou te talanoa atu au ia, outou lea sa tatou i ai i lalo o le Precise, ia, lea ou te talanoa atu au ia, ia aemaise o nisi e le o maua se seleni i latou YouTube, ia, aemaise lava tatou i Samoa. Taatia ia i latou i isi atunuu o la e mafai ona monetize ai le tulaga i le YouTube, a o tatou lava ia i Samoa, ia, fai, a fai, a fai lau musika, se matua fai le mea e gata ai. E le faapea e tasi lau pese e te manao e maua ai sau tupe, leai. Fai i le mea e gata ai, ia tuu atu ai i luga le tasi lena, pai le tai miliona e matamata. Aua ne i faatusa mai fua i matua, o ai, o au ia, e ala ona feoloolo si au seleni e maua i le YouTube, ona o aso uma e fai ai au polokalame, ia ae le gata i lea, pe tasi le aso e misi o le vaiaso pe lua. Ia ma nai video foi ia ou te tago e upload i lau YouTube, na la e mau e feoloolo ai lava si au seleni. Ae mo oe lea e te sau ma te pese, e ke vaai po o le a le siosiomaga lea e i ai i le taimi lenei i si o tatou atunuu. Ou te iloa na e fatua mai se pese e pa tonu lava mo le sisigafua le tapega, oh, lona uiga e pa a, tasi lau pese, lua au pese, manatua o le pese e faaauau pea ona ki e le tagata, ki e le tagata. E faaauau pea. E le tutusa le agai o tagata e matamata le pese i luga o le YouTube ma polokalame ia. O polokalame ia e alu atu lava tagata, aemaise lava matou nei polokalame laiti, e le faatusa i ai ia polokalame lapopoa ia pei o le tautai ae. E alu atu lava matou ia gata mai a maualuga lava o le 10,000, o le 9,000 tagata e mafai ona matamata mulimulia. Ae o le pese, e alu lava, e te vaai atu lava la e tupu. Afai na e tilotilo nei e 10,000, e oo taeao ua e tilotilo ua 13,000, e oo i le isi aso ua 20,000 viewers. Lona uiga, o lena foi e tuputupu ai lava ma lau seleni. Mea la lea, ia, lea ua i ai le tatou kamupani o le Avea, a i ai latou ua fia galulue faatasi ma le kamupani a tamaiti Samoa ma le Pasefika, ia, tatou o i lalo i le Avea. Lea foi manaia tulaga. Ma le isi mea, o le lelei, lau tala moni lava lea, o lau tala lea na fai a Mase. Ia Mase, Josh Mase, o ia lea lea ua avea ma faauluuluga o le kamupani fou lea. Lau tala lea na fai a Mase, Mase, ou te le nofo i le Precise. E, ou te le faapea ou te ma e tau atu le mea lea. Ou te le nofo i le Precise. O le a le taimi e ready ai le ta kamupani, ou me'i atu loa. Ona o le mafuaaga nei. E matua le iloa e au, fai ni matou feganui ma le Precise foi lea ni mea ou te manao atu ai. A o le lelei o Mase, o le Samoa. Ou te vili atu lava Mase faamolemole, se fia vaai se isi na e sau mai Niu Sila, na se e fia faatau mai laka, ia loka seevae lotu lea i Niu Sila. E alu ifo lea Mase faatau mai sau ma le vaalele. Ia ae tusa e tipi atu i totonu o laka tupe. Se fia aumai se ofo o lou toalua, o le ma faapoipoga lona lua. Aua o le mea lea ua i ai, tusa o le mea lea ua i ai, o le a tau atu foi lele, o le faailoga o le Iupeli Siliva, toe faaipoipo. Toe faamausali mo mea o tautoga. Ia, tulaga na, o se fautuaga lena mo si o tatou atunuu o fia maua se tupe i le YouTube. Ia, ae faafetai ai o lea ua tatou laasia le isi laasaga. Ia, a o le tulaga lava ia, ia, i le tatou faamoemoe, ia, ou te iloa lea ua manaia tatou masini ua faaaoga i le tatou polokalame. Ia, faafetai ai lava i le susuga ia Mase Josh Mase. Ia, o se tamalii sa avatua au i lalo o le precise, ma ia ioe, avatu au i lalo o le precise, tele se poloketi na mafai ona faaauau e le precise mai lau YouTube ona o lea foi tamalii. Ia, aemaise ia o le tuafafine a Papalii Marilyn, ia, ae le uma ai lava le agaga o le faafetai ia te outou le atunuu, ia te outou o lo o mafai ona tatou lagolagoina. Po o ai lava le tagata fai mai e oo lava i le au taufaaleaga, lea la ua taua atu le mau lea. E oo lava i le au taufaaleaga, o la e i ai le latou sao ia te au. Aua o le taimi lava e comment mai faavalevalea i luga o tatou polokalame, o le taimi foi lena o la ua faitau mai ma lana tupe. La ua faitau tusa a palauvale mai ae maua ai lau tupe. Vaai, e le faapea la lau fai atu, na amata ai lea nei ona tatou fai mai tatou laulauavale, vaai, ou te loka ai le tagata. Ioe, o le mea lena lea ou te ata ai, e fiafia tulou lava le gagana, ese le fiafia e fai mai lena ma lenei, o upu leaga uma. Ae vaai, faafetai tele lava o lea e maua ai si ata tupe i lau palauvale. Ia, ae o lea la ua sui le tatou kamupani, faafetai ai i le Avea. Tatou kamupani ua faaigoaina Avea. Ia, mafai ona faauluulu i le susuga ia Mase, Josh Mase. Ia, mafai ona tuufaatasia ai ia alo ma fanau pese si o tatou atunuu ma le Pasefika, ia, ina ia maua ni tulaga o ni seleni aua le fesoasoani i aiga. Tatou te le o faia nei mea mo ni o tatou siou ma ni tatou tifiga, ae tatou te faia nei mea mo le atinaeina o aiga. Ioe, ia ae faafetai ai lava foi i si o tatou atunuu i le mafai ona faaaogaina lenei auaunaga tatou talatalanoa ai, ia ma outou faatasi mai foi. Ia, alofa moni, aua ita fio lae. Ia, o le isi lea tagata ua tatau ona fai sana YouTube, le alii lea o alofa moni, aua e lelei le leo, aua foi na ma pepese i le Atua e ala i fifi. A, le alii lea o alofa moni. A, o molimau ola. Le aualii au tama ia. Au tama ia, ua laki lava le le aunty o alofa moni ia. Si ou uso ia Sio Crowley, soifua manuia. Ia, i lenei taimi o le afiafi. Ia, Sio, ia, atonu na o le pau lava lea o le tagata na te iloa le mea lea ua pu atu ai le tatou polokalame. Ua vaai ai o lea ua ou faaaoga tonu o le potu lea. A, lea sa faapea ona faamoli e le susuga i le alii faimoli, ia Sio. Faafetai. Taito, ia o olua ia ma Togia, o le au asiasi. Omai o e asiasi tatou lafu manu ia, ua la ua vili mai tagata ua tele manu la ua, ua peki, ua foi nei ua pepeki ua manuia. E o e fai ai le tatou asiasiga. Ia, o le tatou talanoaga i le afiafi lenei, ua mafai ona auina atu ona o le lagolagosua mai a le tatou kamupani o le Motoga. Aua ne i galo i si o tatou atunuu, lea ua maea atu le Aso Sa o Tina, a o lele ua matuai sau le atoa i luga le tatou faapitoa mo lenei afa tausaga. Momoli ai foi lava le faafetai, faafetai tele lava, ia, i usugafono i Malua, i le fono i Malua, ia, sa malaga mai loa, fai loa ma faatauga i le tatou motoga, i oloa e faatotoga ai le fono, tai pei o moega mo le au usufono, o faamalu, ia, o sefeipu, o tulaga i laulauai, o se kinofoa e faatotoga ai ia le maota o le, ia le maota o le tulaga o le, lea o lo o api ai le aufono, le au usufono. Ia, faafetai atu ai lava tauala atu i lenei polokalame, ia le faafetai a le Afioga i le Alii Pule ma le Pulega a le tatou kamupani o le Motoga, ia i la outou lagolagosua. Ia, e uma le usugafono lea malaga, alu atu ai ma le isi usugafono, alu atu, ke masalo e 10 usugafono, faatoa tilotilo pe o le a se tulaga o i ai tatou moega. Afai lava e lelei na teu lelei toe omai, ae aua pe la lagi moega o le a soli sooa. Na o le taimi lava lea o le fono, malaga le au usufono, ia ae teu lelei seia uma le isi, seia oo i le isi usugafono. Lona uiga, o le mea la i ai, e au lava i le 40 i le 50 tausaga, o lelei lava nei meafale, ona o le a? O le tulaga e seasea faaaoga, a o le lelei o le quality lea ua omai faatau. Quality lava ia o le moatoga e te fesili i ai i tulaga tau meafale. Auaunaga o tatou loli ma masini o lo o faaauau pea mo fanua e fia faatoa, o tulaga i fanua foi ia e fia sua ese maa ma tulaga faapena, e patupatu i totonu o le fanua, ia, le auaunaga lena a tatou moatoga, tatou masini ma loli, ioe, ia, aua lava tulaga i galuega tetele, galuega o maota ma laoa, le tanuina o faavae ma mea faapena, Ia, o le galuega lena a le moatoga. Tautuana ma oe, ia, faafesootai le moatoga, agai atu tama e siaki le tulaga ina ia saogalemu ni meatotino o lata atu i le mea o lo o fai ai le galuega. Ia, ae le gata foi i lea o le tautua a le tatou faletalimalo o le Moatoga Hotel, ia, ua momoli mai lava le faafetai a nisi nei o tatou Malo ia Menora and Aloalii Fuimaono, lea sa faapea ona na maua ai foi malafo ma le Afioga i le Alii Pule, ia, i lena vaiaso ua tuanai atu. Ia, ae faafetai tele lava, lea ua ou maua ia lau, lau, lau feau tusitusi ma lau tulaga o lou agaga faafetai mai le tatou Moatoga Hotel, ia, e tusa ai foi ma le tautuaina o le tou aumau ai i Samoa nei. Ia, o nisi tulaga i nai vaega ia e te fia faaleo i o i le tatou kamupani, ia, lea o le a uma ona ou tago lea faaleo i ai i le tatou kamupani, ia, aua lava ia le nisi foi o fuafuaga a le tatou kamupani po o le tatou faletalimalo. Ia, o lena, auaunaga a le tatou moatoga, faafesootai le numera o le 2464 po o le 3188. Ia, 2464 po o le 3188. Auaunaga a le tatou faletalimalo, maua ai ma le vai esi, o le vai kuava, o le lau o le sasalapa, o le lau o le avoka, o le vai tamaligi. Ia, e te valaau la i le tatou numera o le 2701, o le numera foi lena a le tatou faletalimalo. Ia, o le tulaga i mo le okaina o tatou warehouse ma tulaga faapena, e maua uma lava le 2464. Oka se warehouse, fono faavae, lea o le a faatalanoaina le Tala Faatatau Autu o le tatou tupe o le 2026/2027, ia ua tatau ona tapenapena, vaai nai o tatou aoga, vaai autalavou, ekalesia, ia vaai ni tulaga fai lelei ia ni nai hall aua ia fuafuaga fai, faatalanoa i fono faavae, lea ua tuu atu lea fesoasoani a le Malo e faatalanoa i ai tulaga o mataupu faapea, ina ia mafai ona faatino mai totonu o tatou fono faavae i se tulaga pito sili ona lelei. Ia, pei la o le tulaga lena faafesootai i tatou fono faavae. Ia, ae omai e avatu se quote i le moatoga, pe fia e oka ai se hall, se hall e fai ai fuafuaga a le Ekalesia, se hall mo le aoga tulaga lua po o se kolisi. Ia, lea e oka e le tatou moatoga i le Afioga i le Alii Pule. Ia, ma le tele o oloa. A e fia maua foi ni oloa foi na e keuga o taavale faaneionapo, tai pei o Land Cruiser, Hi-Ace, Hi-Ace van faaneionapo, o tulaga i a tatou RAV4, o tulaga i mo mea o foi pikiapu ia Hilux, ia, te susu mai la faatalanoa le Afioga i le Alii Pule, ia aemaise ia nai ona alo, ia le susuga ia Sala Mariah ia ma Misa Gas, ia faatalanoa la foi e maua i le tatou Seki Rim. O le Seki Rim, o se tasi o auaunaga a le tatou kamupani o le motoga. Seki Rim, ia e te maua ai mo i latou ai fiafia e tapena teu taavale, e te maua i se tau faamama avega, ia ni Mac aulelei lava mo lau taavale, taxi, pikiapu pei o Land Cruiser, o a lava ituaiga taavale e maua i o Mac. Macs foi ia manaia i pattern eseese i ona lanu matagofie, maua i le motoga. Faafesootai la le tatou motoga mo vaega ia. Ia, ae o le a faagasolosolo le tatou talanoaga i lenei afiafi, ia, i nai mataupu foi ua mafai ona mafai ona ou faamaumaua tatou te talatalanoa ai. Ioe, ia, i lenei afiafi. Ia, aua lava ia le tulaga i mea foi o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei. O le mataupu e fia talanoa ai i lenei afiafi, o le mataupu lea i le va o leoleo ma le susuga i, o le sa avea ma faiaoga ulu o le tatou Manu Samoa 15, po o si tamalii ia Mase ma Henry Suoka, e pei ona aumai ai se faaiuga i le aso i luma o le Faamasinoga Maualuga, pei ona fofogaina e le Faamasino Sinia o le Faamasinoga Maualuga ia Vui Clarence Nelson, ia, e faamaonia o moliaga e valu, valu moliaga e sootaga i ni faiga aiga faamalosi, e pei ona faamaonia i sia tamalii. Ia, e toalua i laua na aafia i lenei mataupu, o le 14 tausaga ma le 19 tausaga i le taimi na tupu ai lenei soligatulafono. Ia, e tele lava fesili, ma e tatou te talatalanoa laitiiti i le vaega lea, ae le avea lea ma mea e toe suia ai le faaiuga mamalu, le faaiuga ua taunuu i ai ia le faamasinoga e tusa ai ma lana iloiloga. Ioe, e le mafai ona toe suia ai se tulaga ua i ai le taotoga o se faaiuga a le faamasinoga ia i se manatu faatauvaa o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. O le tulaga lea e fia faasoa ai se manatu, o lea e matauina i le taimi na tulai ai le, ua fai si umi, fai tautausaga, talu ona tulai ia lenei faalavelave ma aafiaga o nei fanau tamaitai. Ae o le fesili, e le faapea ua talanoa Kota i se tulaga foi lea, a mea e au, e le tatau ona toe aumai i luga le mataupu, leai. Leai, leaga e, ia, ua, o le mataupu lava ia ua uma ona iloilo i luma o le Faamasinoga ua aumai le faaiuga. Ae o le fesili lava, o le a le mea na le aumai ai i le taimi o felesi le mataupu? O le a lava le mea na aumai ai, na le aumai ai lenei mataupu i le taimi o lale lava e laula i luga lau o le mataupu e le i oo i le taimi e pepe ai i lalo? Ia, aua na faateia uma lava e si o tatou atunuu ina ua aliae mai nei moliaga e faasaga foi i sia foi uso. Ia, ae na aliae ai la mo mea o family issues foi nai. Mo mea tau le va faalelotoifale, le va lava o sia tamalii ma lona aiga. Ae aliae mai ai loa ma mea ia na tutupu i le fia tausaga talu ai. Ioe. O i la, tatou te tilotilo i ai, e mafai ona toe iloilo e le Faamasinoga ni mataupu po o le a le leva. Ioe. Ou te le fesiligia fua la pe aisea, ae o le mea lea ou te fia avatu ai sau faamatalaga, tatou tilotilo la i le mataupu lea o le hit and run, lea ua tau fai ai nei mo mea o faatautoga ma mea ia o le faaaogasese ai fua o le Afioga Paia a le Atua e tau fai ai, ae matua valaisini le mea o lea e manaomia. Ioe. O le uiga o le faamatalaga, o le hit and run, po o le a le fai mai ua 5 tausaga talu ai, o lea e faatali le faamasinoga e mafai ona toe iloilo. A fua i le mataupu lea e pei ona faamaonia ai moliaga e 8 e sootaga i faiga aiga faasolitulafono a le sa avea ma taiulu, faiaoga taiulu, faiaoga ulu a le tatou autele tai 15, ia, e tau mai i, o lea e mafai ona toe asiasi po o le a le leva. Ioe, po o le a le leva. Lona uiga, e le, o i foi e tau mai ai, le feau lea e aumai e le faamasinoga lea i le taunuuga o le mataupu a Mase ma Honoris Walker, e leai la. Po o le a le leva o se mataupu, e fai, e mafai ona toe iloilo e le faamasinoga. Ioe, ma aumai ai sana faaiuga. Lona uiga, latou uma la ia e pepese i le a ma le a, ma i laua ia ma i latou lea e fai mai i le mataupu lea o le hit and run i Vaitele, leai. La e faatali mai le faamasinoga, ua galala le faamasinoga i le fia inu i le tulaga o le mataupu lea. Ia, e, ona o le uso foi ia Mase, Josh Mase, ia o se tamalii, ese foi le tamalii, ese foi le agamalu o sia foi tamalii i ona uiga. Ia, o le tulaga lava e pei ona aumai le faamasinoga, ia, ua faamaonia moliaga e 8, ia, ma ua i ai le faamoemoe o le aso 5, o le aso 5 o le masina fou o Iuni, o le a aumai ai se faasalaga faafalepuipui. Sorry, toe faasao atu tala lea, se faasalaga a le faamasinoga pe falepuipui po o le a se isi faasalaga. Aso 5 o le masina fou o Iuni, o le a aumai ai se faaiuga a le faamasinoga pe nofo sala i le toese, ia, po o le a se isi faasalaga e ese mai. A o le tulaga lena, i le natura o le mataupu lea, o le mataupu lea na aliae i le fia tausaga talu ai, a o lea faatoa ina ua tulai loa mea le, se faafitauli lea faalelotoifale, o le mafuaaga lena na ala ai ona laga i luga le mataupu lea. Ae lona uiga, atonu lava sa iloa le mataupu lea i le fia tausaga talu ai mai le taimi na faatoa tupu ai, i le 14 ma le 19 o tausaga, o i laua na aafia i le mataupu lea. O i laua lava na aafia i le mataupu lea e sootaga i le ua aafia po o le ua faamaonia ona moliaga le susuga ia Mahonri. Ae pei ua avea loa ia mataupu i le va faaleaiga ma mea na toe aliae mai ai i luga ma le mataupu lea, ia ma faateia ai loa a ma si o tatou atunuu i le taimi na aliae mai ai i le tausaga 2024, lea na fai ai moliaga ia e faasaga i le susuga ia Mahonri Suoka, ia ma faagasolo ai lana mataupu i luma o le Faamasinoga. Ia, o le aso 5 la o le masina fou o Iuni, lea e pei ona faatulaga e le Faamasinoga Maualuga a Samoa e aumai ai se faaiuga o lea mataupu. I le mataupu a Falealili numera 1, ia, ma se ripoti mai le Faamasinoga i le aso. E toatolu molimau mai le molimau e 51, o lea ua issue po ua poloaiina e le Faamasinoga le warrant of arrest, po o le tusi saisai e loka mai ai. O le upu lea ua faaaoga, loka. Lona uiga, o le taimi e maua ai i latou nei e toatolu, pe a galulue leoleo execute le latou warrant, o i o le a maua mai loa ma taofia i lalo o le vaavaaiga a leoleo. I latou nei e toatolu ua le mafai ona paau mai i le Faamasinoga e tali i le tulaga e pei ona i ai o latou moliaga o le contempt of court, po o le le usitaia lea o le tulaga e pei ona i ai le tatalo atu a le Matagaluega a le Faamasinoga ina ia lava mai i le tulaga e pei ona i ai ia le Faamasinoga Falealili. Falealili i le taimi na valaau ai le mataupu lea o le Faamasinoga mo faiga palota. Ioe, manatua foi, lea na tatou talanoa i le tatou polokalame na gata mai ai, e na saunoa se sui faamoemoeina mai totonu o le itumalo Falealili numera 1. Ou te masalo, e masalo o le 70% i le 80% o molimau nei, e le o ni tagata Falealili. E le o ni tagata o nonofo i totonu o Falealili. A, lona uiga la, o le a le mea lea e i ai tagata nei? A, o le fia Falealili le mea lea e i ai tagata nei? A, ae o molimau foi, e le o ni molimau a Toelupe. A, o molimau a Tuiloma. Ioe, o molimau a le sui lea sa tamoe mo le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia Tuiloma. E le o ni molimau la Toelupe ia molimau nei. A, pei o le tulaga lena. Ia, a o lea la ua le omai le isi toatolu, ia, ma ua agavaa ai loa i le vaega o le tusi saisai. A maua mai loa la, ma na ona aumai lava sela loa, saela a loka. Ioe, na ona aumai lava saela a loka i lalo o le vaavaaiga a leoleo e talia ai le aso e tutulai ai i luma o le faamasinoga. Ioe. Ia, i alualu foi le lalafi lea a lea toatolu, ae o foi faapea o le fast, a, na faalafi latou o le fast. E maua taeao se taualumaga atoa, ona ou te le i, sa vili mai se tasi foi o tamalii analeila matou ma faailoa mai la ua i tai le faamasinoga, ia ae peitai o analeila lea na tapena ai. Lea faatoa ma mai nei lava ma lou toalua ua tea le 5 faasolo atu i le itula e 6. O analeila le aso mulimuli na tapena ai le malaga a nai o ma matua toelau, ia Nofo Iupati, ia ma le tina ia Tota Iupati, e toe taliu la i si o matou motu o Atafu i le aso a taeao i le taeao, e toe malaga ai Atafu, ia, pe malaga ai Tokelau, ia, i le aso a taeao. Faafetai tele lava i nai uo ma paaga foi i Tokelau sa faapea ona faatau i le tatou kamupani o le Moatoga o Tokelau. Ua matuai, ma talanoaga lea, ua matuai malamalama lelei Tokelau i le faalauiloa a le Moatoga. Fai mai, na avatu a latou oloa muamua i isi kamupani, ae peitai, na faalogo mai loa o lo o faalauiloa pea, faalauiloa pea e le Moatoga le quality ma le laupapa a le Moatoga e aumai i Niu Sila. Manatua la o tagata Tokelau, o le latou o le latou tālā la e faaaoga, o le tālā Niu Sila. Ma e latou te talitonu lelei, aua foi e tele na malaga i Niu Sila. O le o atu i Niu Sila, o le laupapa lea o le paina, o le numera tasi lea a Niu Sila. Lea la e omai nei, o lea e fai ai ia meafale a le Moatoga. O i ina la, faavae ai loa se lagona ia latou, e leai lava se isi meafale e tutusa ma le meafale lea e aumai le laupapa a le tatou atunuu. Aua e tusa o le latou atunuu lona lua lea o Niu Sila. E feoai le tusi folau Niu Sila. Ioe, e faafetai ai lava i nai paaga foi a le tatou kamupani o le Moatoga o mafuta mai Tokelau, i motu o Atafu, o Nukunonu ma Fakaofo. Ia, faafetai tele lava, tele foi le sao i lau vaai i faiga faatauga ia na fai i le la vaiaso ma lenei, ma le amataga o lenei vaiaso. Ola, ou te masalo lava i lou talitonuga e se mea o le, le va o le 750,000 tālā i le $1 miliona le faatauga atoa lea na alu mo Tokelau. Ioe, la foi la ua malaga ai ma le tatou vaa o le 40, ia, e momoli le uta. Ioe, aua o le isi lea faamanuiaga lea e maua e si o tatou atunuu mai le au mai nai o tatou motu tuaoi o le Pasefika i Tokelau, e mafai ona faaaoga foi a tatou vaa. Ioe, a i ai se faaletonu i latou vaa, e totogi mai e Niu Sila le vaa a Samoa e alu e ave le malaga a Tokelau. Ioe, a i ai foi lava se gasegase manaomia tele le faavavevave mai mo Samoa, e totogi mai e Niu Sila a, le, i feutagaiga lelei a Niu Sila ma Samoa i le latou faigapaaga. E totogi mai e Niu Sila lena fanua a Samoa e alu le atoa i Tokelau e aumai le gasegase ua manaomia le fesoasoani. Ioe. Ia, e le gata na maua le tatou tupe i le tatou uafu faava-o-Malo o lo o tu ai vaa a Tokelau, le Mataliki, a, ia, ma le Kalopaga. Ia, ae o lea foi e maua avanoa o tatou vaa e malaga ai i Tokelau, ia, i ni malaga e manaomia ai. Faafetai ai lava i nai o tatou uso tuaoi a faale-Pasefika i Tokelau, ia, mo le sao taua foi, ia, i le tamaoaiga o si o tatou atunuu i Samoa. Ia, aua e leai lava se isi motu o fai ai ni faatau e ave i Tokelau. E leai lava ma se vaa o sau sao mai Niu Sila alu i Tokelau, leai. Leai se vaa o sau sao mai Amerika alu i Tokelau. E ui uma mai lava i Samoa. A, e ui uma mai lava i Samoa, ia na malaga ai loa laia i Tokelau. Lona uiga, e omai tagata Tokelau ma latou seleni, fai a latou faatauga i Samoa nei, faatoa o ai loa laia lea i Tokelau. E leai ni a latou faatauga e fai mai Niu Sila po o Ausetalia po o Amerika. E fai uma lava faatau i Samoa nei, ia faaee le vaa, ona momoli loa laia lea i Tokelau. Lea la na mapise i lenei aso atoa, ua ou le lava ai. Ae na ou fia alu lava ou te matamata i le, ma ou fia faalogologo i taualumaga o le Faamasinoga a Falealili Nu.1, e pei ona i ai Mulinuu. Ioe, e pei ona i ai Mulinuu. Lea la se i fesootai mai le tatou sui faamoemoeina lea sa faalogologo ai i tai, ia ma maua mai se tatou tala, po o le a le tulaga na oo i ai taualumaga o le molimau foi lea fai mai na faalafi laua i le FAST, aua o le Aso Gafua lenei na tuu e avatu, lea na faamoemoe e avatu ai ia le la, se la faamatalaga tusitusia ma se mau. Ioe, ma se mau. Pue atu ni ata o se faletalimalo na ave ai e le FAST, pue atu ni ata o ni tagata o le FAST na, na latou o, o ai igoa? O ai igoa o ia tagata? O ni faipule? O ni CEO? O ni tagata, a foi nei, o ni tagata, le uiga o lau faamatalaga foi lea, o ni tagata e vaaia soo foi lele i luga o ni upega tafailagi, e te masani i ai, o vaega uma na. Ia, lea la ua toatolu ua le auai atu i le aso ma ua poloaiina ai loa e le Faamasinoga, warrant of arrest, WOA. WOA, na ona execute le warrant, arrest mai, ma tuu loa i lalo o le taofiga a le vaaiga a le malu o le Malo e talia ai ia le tulaga e pei ona i ai ia nisi o taualumaga, aua o lea la o le a toe molia i i. O lea la o le a tapo le moliaga. La a lua molia, tusa o lea o le a tapo le moliaga lea. O lea o le a aumai toe molia i le contempt of court. A o le moliaga muamua, o le contempt of court foi. Ioe. Lona uiga e tau mai i i e tagata, soli, matua le kea vaai. Aua, le fautuaga lea e avatu. Aua tou te fefe tou te omai i le faamasinoga. Ona e tou te tagofi ave sese le faamasinoga i faamatalaga ma outou mafaufauga. Vaai, o le faamasinoga, o le faamasinoga o le tonu. Omai i i e tou te iloa ai po o le a tonu le mea e tatau ona maua e outou, po o le a le mea e tatau ona, le tulaga na ala ai ona outou le omai, a o le a foi se tala a le faamasinoga, e pe o se tulaga lelei na outou le omai ai, po o se tulaga le lelei. Ae i lou talitonuga, aua ne i ave sese foi lele faapea atu la e maua atu nei foi tou ata i le TV, vai a kota. Na o le tofu mai fafo ma le potu faamasino, alu loa ma lou ulu. O ai la te suea? O la te suea ni au tusitala. La te suea le au tusitala foi lele la e pue mai latou TV ma mea pena. Tuu loa faapea i luga ma lima o le tamaloa. A, tuu lava pea i luma, a, vaai. Vaai. Se a ua le camera ia oe au ke lafi. O ke le iloa i isi tagata ia ke vaai atu e pulolou mai ia solosolo. La ele me ngā lenga le o mai ae lalafi faapena se ka fio lae alii. Ua pei alii le lalafi o lae kai atu le faga. Maimau mea pueaka. Mai kua maimau mea pueaka. Sole, a ongo kai ai kai ua kalifo faaaoga mea pueaka. A, manaia. A, seki, seki, a. A ongo kai ai kai ua kalifo faaaoga mea pueaka. Ki ngā inga le aufai kalafou ali e, e, e kai aku mea pueaka ali e ko mai kou pulolou mai kou ia afu. Ae aua la lea usu mai le pasi o le vaveao. Kusa la o langa nga kago i whangumi foi le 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 a le ie ku kongo le a ku i kongo le o le ako. Mo le faamoemoe la lea, a, la ua, e, mai o lea, lea ou te alu atu ma lou ie. La la e vili le isi agekege po o le isi po o ai. Lea ou te alu atu ma lou ie na ou tofu mai fafo o pulou loa e mautinoa e pue atu le camera. Ioe. Ae toso ifoga le ie lea, a, ae toso ifoga le ie lea, sorry. O le ie foi lele pupuni ai le faitotoa o le fale lea ka. Uso le tatala i lalo e ave e ka. So lea o lea ua pulou mai i kai faamasino. Ua foi leo mai le vaveao la e pogisa. A, a na e pulou atu, a. Kusa lea na tanu ase mai pulou. A ua kei la ua kikilo ifo i luga o le nusipepa ma luga o le aufasalalau. Faapea, oi, se vai o le matou ie sie le matou ulo faisaka lele ke pulou. Ioe, o le matou ie faisaka. Ah, o le ie le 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 sie le ula sasaa le saka. Le le ua pulou ae maua atu le aka sole. Fai atu sole o le matautia. Ah, sa sili ai lava lana faaali ou foliga aulelei. Nai lo o lou pulou fua i le gā ie fai saka. Le gā ie sie le ula fai saka. Ah, ia po le ie foi e faapulou ai le umu. Ka fio lae, makagā kele. Ia, o le tulaga lena i le mataupu a Falealili. O le O le tulaga i si vaega lea foi ou te fia talanoa ai, ae tatou te le i oo atu i le isi mataupu lea i le faamasinoga. Mea nei o taavale lavevea, sole! O le mea lea ou te fai atu alii lau tala alii. Lea na o le o atu a nai tama ia e faia mai le eletise a le EPC, malosiaga tau eletise. O tou te o o tou te ogaga, tou te o o tou te ai mea lele solo. Tou o atu la e sogo o faapena tou taavale lavevea. A la mea nei na tuu i poumoli tou taavale ae le tuu i le sami pe tuu i le kogavao. E le i faia ni poumoli sole a o le taugata ia o pou. Leaga e fai lau tala, o aseta si o tatou Malo. O aseta si o tatou Malo. O le a e gaugau nei la, a, lea ua ova lou lele, e tu atu i taofi, a, leai se mea. A, e tago loa tuu le poumoli. Ae, na mokusia ai la i o le eletise. Ae aua afai e lavea lau taavale o ile i se ata faataitai o ile i le afioaga o Laulii. E pe atoa atu lava le alu atu nai Laulii e tau i tua. Ioe. Se ailoa ua oga, ailoa na e lele, se alolofa se i o fuafua. Se i o ma se fuafua. Ioe. Ka o atu laia o le aufaigaluega a le EPC, oka se galuega e ao a, a lena e alu ai ma le, ma, ma le ao atoa o taufai. Ia, a o le faitio foi la, ia, faafetai lava i le Pulega o le Malosiaga Faaeletise, o lea mafai ona latou aumaia i luga a tulaga i taavale ia e lavevea ina, ina, ina ia logosaia ai le atunuu. I le tulaga foi lele e iloa ai, oh, leitioa la o lea e pe mai le paoa i o le taavale la e lavea i o. Ioe. Se se i a iloa se tulaga ua, aemaise po o tuai le taavale, ia e leai se taavale tuai o ta vaai atu o lavea mai. O isi taavale, solo taavale lelei a aiga sole. Lea ua omai soona fai ai lena ma lenei. Ia tupu ai loa le lavea, ae sole, maimau mea aoga aiga. Ioe, maimau mea aoga aiga, ia a o luga mo le faatamala. Ia, o le mataupu lea tau faamasinoga i le va o leoleo ma le susuga ia Afualo Darryl Mapu. Ia, e le toe tau faailo lea tamalii aua e a, a ta talanoa loa i le suafa lea o Afualo Darryl Mapu, ia o tatou iloa lelei lava o Darryl Mapu sa avea ma sui komisina a o le Ofisa o Faiga Palota i le vaitau lea seia oo mai le faiga palota o le 2021. Ioe. Ia, o le susuga ia Darryl Mapu, lea sa sui komesina ia Faimalo ma Tumua Matthew Lemisio, lea sa galue o ia o le komesina mo le Ofisa o Faiga Palota. Ia, o moliaga, ua faaauau pea ona molia lea tamalii i le tulaga i fualaau faasaina. Ioe. Ae o le mea la na i ai, na molia ia muamua ma se tamaitai o le Ofisa o Faiga Palota, ia, ia Marie Fanueli. Ah, ia Marie Fanueli. Ae o lea ua toe molia atu nei, o lea ua toe faaopoopo atu ai ma lona toalua, tusa o lea ua toatolu tagata ia ua molia. Alu le osofaiga a le Matagaluega o Leoleo i Aleisa maua mai Darryl Mapu, ae maua ia, ia lona faletua i le Universite, le NUS, le Universite a Samoa. O lo o ia tauaveina fualaau faasaina lea o le aisa. Tusa o tailo i ai pe tago ai pe faaaoga e le fafine, po o le mea o la e taofi e le fafine. Se i tatou vaai i le mea ua oo i ai a, le faaaogaina o tagata o aiga i nei mea o fualaau faasaina. Lea ua oo i, ua oo i taitoalua. Ioe, e i ai nisi ua faaaoga a latou fanau i mea nei o fualaau faasaina. O se tulaga e le lelei. E ala ona fai atu lau tala e le lelei, fai atu foi lea e talofa, ia lea la, molia le fafine i le umiaina o le aisa. Ae le i leva ona magalo mai le tagata lea o Darryl Mapu. A, a o le matau atu, e pei e le o i ai se tulaga a, o le mea moni pe o le mea e le o lava se tulaga i le faasalaga ina ia mafai ai ona toe fuataina le mafaufau, ae o le mea lena e ala ona faaigoa le tatou falepuipui o le ola toe fuataina. Ina ia toe fuataina mai le mafaufau po o le a sau mea sese na fai. Ioe, ma o le manaia ia o le galuitau e faaigoa ai le falepuipui po o le toese. Po o le a lava lou, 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 lou mea sese na fai, po o le a sau soligatulafono na fai, tatou te laina tutusa i le igoa lea, ola toe fuataina. E tutusa lava le toe fuataina o le tagata ula aisa, a, e tutusa lava le ma le tagata moe totolo, la e falepuipui. E tutusa lava ma le tagata na loka atu i le faletupe, ua tago i tupe a le faletupe. Faapena se ave taavale na oti ai se isi. E tutusa lelei. E tatou te agavaa uma i lalo o le upu lea, ola toe fuataina. Ae a le mea lea tatou te vaavaai atu ai nei? Pei o le ola faateteleina le mea lea e i ai. Leai ou te le tuuaina le, le nofoaga. Ou te le tuuaina le nofoaga. Leaga o le pine lea o lau tala. E i ai latou na falepuipui, ua foi mai, ua avea nisi o auauna a le Atua. Se i vaai ai, e oo lava i le tagata sa falepuipui, magalo mai, maea lelei ona tuli le faasalaga, na ona foi mai lava, galueaiina loa, a, galueaiina loa se meaalofa a le Agaga Paia. Galueaiina ni ona manuia mai le lagi. Ioe. Le a la le mea ua i ai? A lele ua tatou vaavaai atu i nisi o sa avea ma pagota sa tuli o latou faasalaga. Ua avea nisi o ni faifeau. Ua avea nisi o ni faipisinisi faamaoni. Ua avea nisi o ni tamā, o ni tinā e atinae aiga. Ioe. Ae talofa e a i sia foi uso. Talofa i sia uso. Ma i latou na aafia i tulaga i fualaau faasaina. La e le taimi. Aua o isi o le faalua, faatolu lea, faafa. Lea ua alu le faalima a isi. O a fea e sui ai outou mafaufau? Tou te omai outou o e sue ni outou galuega lelei, pe fai ni outou atinae lelei. E aunoa ma le toe mafaufau e sue le tupe e ola ai le aiga i nei mea o fualaau faasaina. Ia lea ua i ai ma le aafiaga o le tinā. O lea la, a, aua e, o le tala moni lava ia i le amataga lava i le va o, o Daryl Mapu ma, ma le teine lea o le aufaigaluega a le Ofisa o Faiga Palota ia Marie Fanueli, e pei na fai se la ua, se la ua tamai mafutaga foi lea, se la afea. O le uiga la o le faamatalaga, o lea ua loka mai nei le tama autu o le ata, Daryl Mapu. Loka mai, ka ma foi molia mai ma lona toalua. Toe molia mai ai ma lana, ma lana girlfriend. Ioe. O le a ni lagona o le toalua lea? Ioe. A ou te ofo foi i le tamaitai, le tamaitai lea sa galue faatasi ma, ma Daryl Mapu i le, i le Ofisa o Faiga Palota. Ou te ofo, aemaise foi o le susuga ia Daryl Mapu, o ni tagata e atamamai. Faapea ke ike i latou maua galuega ia maualuluga a le Malo sa i ai. E i ai lo latou faamanuiaga o le atamai. Ae aisea lava? O le tagata atamai, se i tulou lava ia le uso foi ma, ma i latou ua aafia, aemaise i latou uma ua aafia i lenei tulaga. O le tagata atamai lava ia i lana faatofalaiga, e mafai ona ona iloaina se lumanai lelei mo le aiga. E aunoa ma le toe faalagolago i mea ia ua aafia ai ma maimau ai aso. Ioe. Mana lelei galuega. Faapea ai o le mea muamua o le a tatou faapea atu ua lape. E i ai lava le sasi. Ae peitai, o le faalua ea po o le faatolu lea. Ioe. Lona uiga, ua le o toe i ai se mafaufau tulou, ua le o toe i ai se mafaufau aoaoina lelei e pei ona maua ai le galuega. Tusa ua pulea e fualaau faasaina le mafaufau. Tusa foi la o la e nofo i totonu o le toese, a o le mafaufau fai mai, ke alu atu loa ou toe alu i lau tama lea, ke alu atu loa ou toe alu i lau i le vaega lea e Ia, aua le popole i se mea, ou te alu atu lava, ou te alu atu lava ou toe foi ou te alu e toso mai lau laina lea. Ou te alu atu lava ou toe foi ou te alu e fai mai lau laina lea i fea. Ou te alu atu lava ou toe alu i le master. A o le a le mea ua le tau ai le master? O le a loka, loka, loka oe, ae le tau le tagata e ona mea. Ioe. O le a loka, loka mea. Oe ia mea, a ua le tau le tagata tonu e ona mea. Aua e i ai lava le mau lea na ou faalogo i le olaga o mea nei. Once you in, you never go out. Ioe. E te i totonu loa o mea ia, a, e le mafai ona e toe alu i fafo. A e sele. Sele. Sole. Ia na alii, na o le aunty alii e le mafai na e mafai alii e le mafai ona toe alu ese mai ma lena olaga. A sole. Se tuu ia na tala, se o tala na. A e taumafai ai lava ina ia faasao le mau lea. E leai leaga ua tago i mea la mautinoa e le toe foi se lelei. Ioe. Mautinoa e le toe foi se lelei. A o le uiga o le faamatalaga, o le mea lena. Lea ua aafia faatasi ma le toalua, toe aafia i lana, ma lana girlfriend. Maua fualaau faasaina, maua tulaga i ututau ma, ma mea o, o auupega e le faatagaina. Toe maua ai ma le tulaga i paipa e ula ai. Ia se vaai e maua i le, i le maita'i lea o Marie mo mea o, o, o paipa e faaaoga e ula ai le aisa. E le o i ai se lagona o lea tamaitai A, tulou lava ona aiga, nai ona matua po o ai lava e tau i ai. Ua leai lava sou lagona e o oe o le o oe o le o le e avea oe ma tinā i se taimi o le lumanai. Aua tou te toilalo tumau ai i na mea. Ona o le isi mau lea ua outou omai ma outou, pei foi lele ua outou omai Fai mai, ae, ia, toa fuli loa e fai le mea ua mataga le a ma le a ma le a. Ae sole, e te kea e a le mataga a ua e le kea oe i le agai i le lumanai e faapei ni meaalofa a le Atua o le a fananau mai ia te oe, tulou, e faapei ni se aulelei o ni fanau a le Atua o le a auina mai ia te oe. Ai se matagofie o sou aiga i le lumanai. Ia ae la alu ai lava i lea mau. Mai ia, tatou o loa e fai, matuai tatou fuli loa e fai. O le a la le autu o nei mea? O fea o taatia ai se taunuuga lelei O nei ituaiga mea faapea, ae ua e atamamai. E faigaluega le toalua o Afualo Daryl Mapu i le Universete. Se i vaai ua oo i totonu o le University of Samoa, National University of Samoa, NUS. Se i vaai ua oo i totonu i i. Ioe. Se i vaai ua oo i totonu i i i le tulaga o lo o aoaoina ai alo ma fanau. O le fesili, e toafia ni tamaiti na maua na fai ni latou faatau i i? E toafia ni tamaiti na fai ai ni latou faatau i i sia tinā? I tonu lava lea na faavae ai sau faamatalaga. Talofa, Apulu, Janczyk. Talofa atu Maulufu Toleafoa. O i lea na fai ai sau faamatalaga foi lele e luitau ai le itupa o tinā i lou vaai atu, na, e le faapea, aua ne i, se tulou lava le atunuu, aua ne i faapea leaga o au le, ou te le fia, ou te le fia auai i lea mea. Ou te le, o au ou te mulimuli lava i le tala a lau a Atiepikopo. Aua ne i o ka fai mai a ka ita, o ka ita, o ka ita, o ka ita, o au, o au. Leai. Na i ai le taimi na ou faasoa ai, ma ou ita ia i, le, i tinā ia ma tamaitai ia e maua soo mai osofaiga. Aemaise i latou ua taua o tinā, ua fai fanau, ua tausi fanau. Ae toe maua mai mea nei o fualaau faasaina. A oo na suamalie le alu atu o lou toalua, a, togi atu le filifili aulo, gale, tago i lau ula, gale. Ioe, togi atu le tupe, tago atu, ola se tupe. Ia alu fai au faatauga o siou. Ioe, sii atu lea TV, sii atu le pusa aisa. Talofa e si ou tuafafine ia Aloi, Belinda, E vaai atu e ke toe foi galo laku ae sao loa i le falemai. Vaai se isi ke ua ave, ke ua ave i le falemai i Amerika e le i faia se isi gafua. Malo, malo le alofa i si ou tinā, malo foi le faaaogaina o sia avanoa e fai ai nai feau mo si ou aiga. Te te vaai lava ma le alofa i sia tuafafine, ausage foi si ona aiga, ia ae ese le manaia o aiga ae fiafia. Tatou toe foi i le tatou faasoa. E leai lava se i fesili oe i le tiga. Alu atu togi atu le telefoni. Ah, honey, e a tala telefoni lena le sui ai lau telefoni. Ifo lena telefoni ave fai taaloga a tamaiti ae tago. E leai lava e fesili. Leai lava e fesili. Ioe. Fea ke sau ai ma ia mea? Ma e tatau lava i le tiga alofa, o le tiga ia e alofa i lona toalua, e fesili, Vaai, o fea ke sau ai ma ia mea? Ioe, e ke masalosalo. O fea sau ai ma le telefoni? Na sau foi anapo ma le TV, sau kalatu anapo ma le microwave. O tupe. O fea ke sau ai ma ia mea? Ioe, se faapena mo le tiga alofa. Ae a faapea foi o oe o le tiga, ua e aafia i mea ia, ua e vaai atu e le lelei mo lou aiga. E te iloa outou tiga, o outou o lo o i ai le faamanuiaga lea. Ese le, ese le mamana o upu tou te talanoa ai pe a tou fautua i outou taitoalua. Ioe. Ua agaga e, lea ua lua, ua, afai na loka foi ma oe le tiga, tatala mai loa i tua, fai loa ma lau tala i lou toalua. Ou te le toe fia oo i le mea lea. O lau muamua lea, o lau lasi lea. Ou te le toe fia oo i ai. O a uma ni leaga na tutupu i lena taimi i na mea, forget it. Susue loa i ina ma le laupepa fou. Run loa ma le mea i luma. Na e vaai laia lea i ai. Moni lava lau tala. E muliga tupe o a uma ni oloa o lo o tuuigagau ai maka o lou toalua, le tamaloa, i faamanuiaga o le a aumai e le Atua. O le a le galuega a oe le tiga e fai? Vaai so o se mea e savali ai, e le o se fuā. E le o se fuā la le igoa o le mea na, mea na e tau o le fafine e alofa i lona toalua. O a uma sitepu a lona toalua e fai, o agalaa pe laa solomuli pe laa i luma, a, o a uma le vaai atu e pei e fegauigauia'i mai le gutu foi lele, a, pei, pei foi gale, pei lava o, e le, e leai, e leai se, se pogaive o le auvae. Fesili, luitau. Ua e toe tago foi i ngā mea, ou te fai atu alii o oe alii. Tu malosi oe tinā. Ma se i faamolemole ia tatou tamā. A ua taua tatou o ulu, se amio faaulu. Amio faaulu. Ae le o le avea o tatou ma ulu. A. Ae avea faaulu i ulu i moa pei o le ulu i moa lele faasalalau. Eish. A avea lo tatou ma ulu, tatou sitaili faaulu. O le a le mea tau o le ulu? E faamoemoe i ai tiga ma le fanau o le a le gaioiga o le a fai, o le a le mea sosoo, o le a ma le a ma le a. E puaina atu i le ulu le fautuaga lelei mo le aiga. Ae le o le ulu, a, ae vaai atu pei e vavala, vaai, mea na, mea la na e maua. Lele la, o le a la tatou vaai i le ulu lele ua ulu mai ai lau tama o Ken, a, lau tama o Ken. Le a le ituaiga ulu lea ua ulu mai Ken? Ka, e 3 lava minute ta te faitau ai lau le ulu o Ken. Ioe, e 3 lava minute ta te faitau ai lau le ulu o Ken, maua. Ioe. Ia o tulaga na. Talofa e, ia tatou tatalo foi. A, tatou tatalo foi mo latou ia ua aafia i ia soligatulafono. Ioe, ia i ai se taeao malama. Ia, ia faapena ona agalelei ai le Atua, aemaise i latou uma ua tuli faasalaga. Ioe, latou uma ua tuli faasalaga. E maea loa ona tuli lou faasalaga, e te sau i tua, a ua lava a ne i e sau ma le ofu faapea o le pagota, leaga e toe oti foi lava tatou ia, tatou ia i tua i le saolotoga. Tiga na uma ona tuli faasalaga o sila tamaloa, o sila fafine, o ai. Ae tatou te faalogo lava i le leo lea, ia gale le tatou pagota gale ua sau. Lea, a pe a tatou galulue, a pe a tatou galulue, tatou fesoasoani ai. Ne iloa po o le mea lena ua omai pei pei ua segisegi i tagata. A, pei ua segisegi foi na ona e vaai mai, e tasi lava le vaai mai a tatou o lea tatou te fai atu mai ia le tatou pagota. Ioe. A pe a sui le tatou to, le to la i latou pe a uma mai tuliga o la faasalaga. Sa se tatou galuega fesoasoani ia e le fai ai, pule lava le tagata ia. Ioe. A o le tulaga lena. O le mataupu la e pei ona i ai ia mataupu a Daryl Mapu o si ona toalua ma a o lea tau fai keke'e uma. Ia o la keke'e uma la o ia ona E sao ai le tala lea na mamakala e Sila. Ua i le taimi lena alu ai Sila i le taimi o leoleo Sila i o i Filipino. Ia Lupe Matasila, le talepupulu o le tatou moatoga. Fai mai, ke aloa Elikota. Fai atu, i, fai mai, sa, na matou o loka mai le tamaitiiti. Ioe, loka mai le tamaitiiti, matou omai loa ave, ave loa i luga i le latou taitai fai fusipau. Fai atu, na ala ia, mai matou o loa i le isi mataupu ae tuu ai i, matou foi mai la, ua uma fai faamatalaga tamaitiiti. Lea la ave i tua i le sela e molia. A, lea la ave i tua i le sela e, e tusi lona moliaga ma molia loa. Fai atu, ia, fai mai ke iloa le mea na matou ofo ai. E toso mai le tamaitiiti ave i tua i le sela. A, la e faufau e e. A, fai mai se i fai sau tala, se i fai sau tala. A, e omai la, a lea e tutu le komesina o leoleo i le faitotoa lea e alu agai i tua le sela. A, lea la e finau lava le tamaitiiti. Fakatali se i fai sau tala. Ae fai mai le aualii leoleo ia, say, shake, hey, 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 shut up. Just walk. Shut up. A. Ioe. Lea la e toso lava si tamaitiiti, a la e fai mai se leai, leai ou te le fiafia, leai ou te le, e le sao moliaga se i fai sau tala. E o atu la, a la e tu mai le komesina, fai mai, a, fai fana ma le tamaitiiti, ma le komesina. Faatali! Se se i fai le mea kai po o le a le mea kai fai mai le tamaitiiti le iloa po o fai fia fai mai le tamaitiiti e fia alu i le fale le taua alu e le i tua le sela a la a toso a. Tutu loa ma le aualii ia. Fai atu loa ma le, ma le, ma le komesina i le tamaitiiti. O le a le mea na e te fia talanoa ai? O le a le se mea o na e te fia tautala ai? Ah, e tau mapuga ifo le tala a le tamaitiiti fai mai. O le aualii ia, fai mai le aualii leoleo mai, shh, ei, tusao! Stand straight! Ioe, aua e pei e maaki foi nai leo o tama. Stand straight! Shut up! Ioe. Ioaga mea stand so i tua shut up ai faafealaga ka uli mea i o le komisiga. Ioe. Sole. Nga koe fai atu a le komisiga, ia, speak. What do you want to say? Le ua, ioe, le iloa po o le a, po o le gagu foi lea ko tao kaeao foi liuliu mai luga o le ua mea foi papakiu a le spiko. Ioe, ioe. Ia, na fai atu a le tamaitiiti i ai. Lau Afioga, e le sao moliaga. Fai mai le tala a le, a le, a le, a le, a le Komesina. O le a le uiga o lau tala e le sao moliaga? O leaga o le tolu pepa aisa ia lea ua loka ai au. Ae lima mea na o atu lau alii ia aumai e kia. Fai mai le Komesina, tali. Ah, se koe fai mai lau tala. O lea ou te tilotilo atu i ou moliaga na o le tolu pepa aisa ia e loka ai au. Lea la a loka ai au. Ae lima mea, e lima mea na o atu lau alii ia loka mai au la ia te au i le taimi na lea na tuu i ai e lima. Faitau i ai tasi, lua, tolu, fa, lima. Lona uiga lea ua i totonu o taga a lau alii ia le lua. Kua musu le tamaitiiti e molia ni mea laiti. La e manao le tamaitiiti, faaatoa pea mea o lona moliaga. Mea le tau a le tamaitiiti faamaoni. A o ai la lea le faamaoni? O leoleo. O leoleo. Ioe, vaai le le faamaoni e leoleo, lea ua tagofi taga mea e lua. Lea ua tagofi taga pepa aisa e lua, ae loka le tamaitiiti i pepa aisa e tolu. O lea la e faapea lau alii ia. Fiafia nei le tamaitiiti o lea ua, a, fiafia nei le tamaitiiti o lea ua vaai atu, a o lea ua tolu mea ia la ua mama lona moliaga. Ae tu luga tamaitiiti fai mai, lau afioga, lau afioga i le Komesina, e lima mea na ou sau na o atu lau alii e loka mai au la i ai. A lea na le tolu mea ia la loka ia. Lona uiga lea ua uma ona miki e lau alii le lua. Ioe, ua tatou faauka la i ai. E le ma'i foi a leoleo a Filipino sone mo le matautia o le pupusa. E tautala tuu mai alii le asu o le vaa alii, a, po o le asu o le loli lele la ua palapala i le asu le asu ai leoleo Filipino. A, le uiga o le faamatalaga. Tatou galulue ia, tatou tetee atu i nei mea, tatou galulue faatasi. Ioe, o a foi tatou e masani ia te i latou aafia i nei mea, tatou galulue atu i ai. E le faapea o lou galue atu e olo toe alu e ave le aisa toe alu e kule. O le galuega e fai, o le galuega a tatou e fai, tatou faailoa i ai, e, ua lava lena taimi maimau. A lua masina matuai maimau lava lena taimi i uta i le falepuipui. Lua masina, na o lou taliaga tau faasaga i apa o le falepuipui, fuli le isi pito, fuli le isi pito, faasaga atu le isi pito ae palalu mai le, le a, ae palalu mai le, le faigalesi la ua i totonu o le fale le taua. Ioe. Ia, lea la, e molia uma le toatolu lea. A, ae tetee uma i moliaga. Ioe, e tetee uma i moliaga. E alu alu lava e iu ana faapea, e iu ana faapea, vaai, o aisa ia, o aisa sikulaki la e vaaia o le NUS. Ka, ka'u le mea moni. Se o le vave lena o le mea. O le, le isi a tatou mataupu, ua vevesi nei le lalolagi o tagata. Ona o se tusitusiga na aumai i luga e se tasi foi o itulau tusitusi, po o newspaper. I le le mafai ai ona, a, po o le toe faasee ese ai, po o le toe aveese ai o le igoa o se tasi o alii Satini, le suafa ia Eliu Iakopo, tulou lava le suafa o lea tamalii. Mai i le lisi o le au promote, o le a le upu Samoa o le promote? Po o i latou ia ua siitia o latou tulaga, promote, a, siitia, demote, pau i lalo. Ia, e le i, ou te le i vaai atu lava ua aumai se tusi faamalamalama a le Afioga i le Faauluuluga o le Matagaluega o Malu o le Malo ma le Pulega, po o le Afioga i le Alii Komesina, e tusa ai ma le, ma le tulaga i le mataupu lea. Ae na pau le mea lea ou te iloa mai i sia foi malu o le Malo, o lona aafiaga lea sa i ai i le, i le mataupu lea o le sailiga lea o le amiotonu, le mataupu lea na molia ai le alii Palemia ma le toaono, latou ia toaono. Ae o le uiga o le faamatalaga, o lea na, aua o mea uma lava i promotion a le Matagaluega, ia, e fai le suega. Ia ona iloilo laia lea, aua e iloilo, e fua uma lava mea uma i luga o lau, o lau record. A, i lau savaliga, pe faapei, pe na i ai ni mea na lape ai lau savaliga i le avea ai o oe ma mamalu o le Malo. Pe na i ai ni vaega na lapelapea ai, a, pe na i ai sau mataupu na le lelei ona fai suesuega, pe na i ai se mataupu na e aafia ai. A, o mea la faapena, e faaogo po o le a la lou pasi mai le suega, a, le promotion lea exam, ae ke oo mai loa i le mea lea, o i ina e toe solomuli ai loa ma le tulaga, a, pe a maua o i ai ni ou aafiaga faale, i ni mataupu faaletulafono. Ona faasee ese mai loa laia lea o lou igoa. Ae a faapea e alu alu a taualumaga o na mataupu fai suesuega, a, ae mulimuli ane e mama lou igoa, e te toe promote lava la i lou, i le tulaga lea. E pei, e pau lena o si vaega o si ou malamalamaaga i le tulaga, ou te le faapea ua ou fai atu a mea o le mafuaaga lea. Ae e tau lava, o le tali lava ia e aumai i le pulega o le Matagaluega. Po o le mea, aua o le fesili lea e fesili ai nei, o le mea ea na faamau le igoa o sia Satini i le lisi o le au faauu, po o le mea e leai. A, aua o lea na manino ia le saunoaga i le taimi na tolaulau ai ia tulaga i le valaauga o suafa ma, ia, e pei na atagia ai, e pei lava e le i, e le i i ai le suafa o le tamalii lea i le lisi. Ia, ae tailo, aua o le tonu o le mataupu lea, o le tali e aumai i le Komesina o le Matagaluega, po o le o lo o avea ma taitai o le Matagaluega i le taimi nei. E le mafai la ona fai atu se kalakota, ae o le aafiaga lena o sia tamalii na ou iloa mai au ia i le taimi, i se taimi lata mai. O lona aafiaga i le mataupu lea e pei ona alu atu ai ia Marie e fai lana molimau, ae agiga ifo loa i luga ma ni mea ia. A, tulaga foi nei tau soligatulafono foi ia sauaina o tamaitai i sauaga mataga. Ia, pau la lena o le mea na aliae ane i le taimi lena. Ae tailo la i ai aua i le faaiuga lava ia, afai o lea o le a toe susue ma toe tafuli ni ala e manaomia ona tafuli, lona uiga ia ua aafia atu ai ma le tulaga lea. E aafia atu ai la ma lona uiga la o le isi maa lea e tatau ona fuli, o le tulaga e pei ona agiga i le molimau a Marie, i le tulaga e pei ona agiga i le molimau a Marie, lona aafiaga i se faiga faamalosi i mea tau feusuaiga, tulou lava le faafogafoga a le atunuu. O le isi la mataupu e pei ona, oi, le tatou faaauau pea la i le mataupu lea i le promotion a le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, ae faaleo atu faamanuiaga a Meakota ma le Faleoo ia te outou uma lava faapea ona siitia tulaga. Ia, faamanuia tele le Atua i lo outou tulai mai aua le tautuaina o si o tatou atunuu, i outou galuega, i outou faiva, i outou tiute, ia faia mea uma ma le faamaoni. Ia, ae e aunoa ma le tulaga o le faaituau, e aunoa ma le tulaga foi nei o se tau ane i ai i au faaiuga fai. Manuia lo outou tulai mai i outou siitaga, pei ona siitia ai nisi o malu o le Malo sa avea ma leoleo, constable, lea ua avea nei ma mataailua, corporal. O i latou sa avea ma taailua ua avea ma satini, o i latou sa avea ma satini ua sii atu lo latou tulaga ua avea ma satini sinia, i latou sa avea ma satini sinia ua sii atu i le tulaga o leoleo asiasi, ia, leoleo asiasi agai i luga i le taitai leoleo, superintendent. Ia, malo, malo le tautua. Ia, tautuana la outou tautoga, ia, e faatino ai a outou tautua, ia, ma vaai tulaga uma, faatinoga, ia faia mea uma e tautua ai si o tatou atunuu i le tulaga i le faamaoni atoatoa uma lava. Ia, o le tatou mataupu mulimuli e fia talanoa i le afiafi lenei, ua ou kei lou vaai atu alii sole share mai le atunuu. Ua i ai foi le isi tatou vaega foi nei e le au faasalalau a le la itu. Manaia, le au faasalalau a le la itu. Ae taitai mai la le ulupoo le le ulupoo lea o Angelu. O le mea o ke aka po, maka le polokalame i le osofai lalau o le pepelo o le Palemia, le Laaulialemalietoa. Lalau o le pepelo o le Palemia. Sole, talofa e Sole. Ua leva ona fia oso mai si tama e fai sana mea faapea. A, ua leva ona fia oso e fia faasalalau ma sue mai sona auala foi lele, sau ai lava ia e fai lana taufaaleaga i le Malo. Ke iloa le mea lena ua e oso ai uso, e tui ai e le tagata lou gutu. Ioe. E feoloolo la le mea na i muamua na kola oe e le tagata, a o le mea lea ua e oso ai, e tui moi lava e le tagata lou gutu. Oso lava le amataga o le polokalame i le faaleaga o le Palemia. Oso lava i le faaleagaga o le Palemia. Ioe. Ae o tagata foi la ia e talanoa atu ai i luga, se i i ai foi se mea tau o se fai aiola. Fai atu le taimi lava na mention ai, a, le fai mai e ave le 3 miliona, ae sole, e faatau ni tupe le ola. E le faapena ni tali e tali ai ni taitai o le atunuu. O oe, ua avea loa oe ma faipule, ua taua oe o oe o le taitai. Outou uma o lo o i ai i le Palemene, o outou o taitai o le atunuu. Outou o taitai. Ioe. Ae afai o le ituaiga pese lea, lea e mananao ai taitai, isi taitai ia, isi ituaiga taitai ia, o le omai e faatauto. Ae fai mai le isi alii, le isi taitai o le atunuu, ese ai lava le afioga i le alii Palemia, o ia lava ia o le taitai i lona aoaotetele. O ia o lo o i ai le power atoa e run ai le mea. A o le uiga la o le faamatalaga, sole, ae se i oso atu foi lea, lea faipule, a, ma faapea atu, ia, ou te le fia talanoa i lena mataupu, a, ona o lona tofi o ia o le taitai. Ioe. Ae a le mea lea e fai nei? Le mafai lava ona mafaufau, a, po o sao le tala la e talanoa ai. Fai mai ave le 3 miliona. Pei lava o le mea fua. O lona uiga o le a le mea e pei lava o le mea fua. Le fai mai ave le 3 miliona. E faatau pe 10 miliona, 20 kiliona, 20 piona ma saoga, o a uma tauga o tupe. 40 a, vovoga, a, ia ma le 85 momoga. E le taitai ona gafatia ai le tau o le ola. Pe pepe seia oo lava i se lauao sinasina, se toe Iutaia, e le taitai ona ona kava e se 40 pioga ma ni saoga. Ioe. A o le uiga o le faamatalaga, se se i fai foi ma se alofa, o ia la e seei i totonu o le Palemene. O ia la e seei i totonu o le Palemene, saunoa mai faataitai. A tatau ona faapea i le ulupoo lea, a, le ulupoo lea tau faaleaga i le, i le, i le, i le, i le, i le faigamalo, le alii lea, lea fai, lea ua fou mai lana media lea, sa tatau ona fai i ai, vaai, ia, taatia pea le mataupu lena i le Palemia, taatia pea i le Palemia le mataupu, a, ia ma lana faigamalo po o le a tulaga i ai. Ma e sa tatau foi ona e lagolago, sa tatau foi ona e lagolago e te tago e lalago le faamoemoe lea, saili, saili e tau le faaiuga po o le a le tulaga o i ai. Soia ia, ioe, soia ia le ola faapena. Toe tomanatu pe na i ai se aoga. Ae ou te faalogo atu la i le isi tagata lea e toalua mai ma, ma le ulupoo lea, lea e toalua mai le polokalame. Lea foi e pese mai le upu lea o le fasa. A, o ai le igoa o le tagata? A, ou te le iloa lona igoa. A, fasa, fasa, fasa. Lea ua e pese mai ai, vaai. Shh. E te fou luga o le mea lea. A, atonu o na e kolegi lau talanoa. A o lea ua e sau e talanoa mai le upu lena. E masa ai lau manava i lau sikaili lena. Soia le ola le mafaufau. Ioe. Le iloa pe na aai lou aiga i tupe o faamanuiaga a le Malo ia na fai. Mafaufau lelei. Po o ai lava le tagata fafo e le lagolago i le Malo, po o ai lava po o fea le atunuu e te nofo ai, ae afai e te le o lagolago i le Malo, o le mea lava lea ia tu i lou mafaufau, ia tuu i totonu i i i lou tiniulu. Ioe. ia tuu i ai, e oo foi la i sui o le Palemene ia e keke'e, ia keu lava i luga i i le Kigiulu. Keu i luga i le Kigiulu. Faapito lava lau faamatalaga i ituaiga tagata ia lea e i ai ituaiga polokalame ia. Fasa, fasa, lalau le pepelo o le Palemia, lalau le a ma le a ma le a. Ioe. Ia tuu i luga o lou faiai. Talosia pe afai na oo se, pe afai na oo se tupe na e lafoa mai Samoa i se $150. Ae a le tulaga na i ai? Mafaufau lelei pe e te ita le Malo pe a, lea na aai lou aiga i Samoa, tofu uma lava ma le tai $150. Pe e te ita la i le Palemia pe e te le fiafia i le faigamalo, a lea na aai lou aiga i Samoa. E te le i nofonofo ai i lena atunuu e te nofo ai, e lafoa maia se tai selau, e toafia outou? Toalima, tai 150 na ua lafo atu i le faletupe mo outou. E le i tupu. Ioe, e le i tupu. Vaai, aua, lau fautuaga i si uso lea, aua e te, aua e te alu i le kāiga. Aua e te alu i le kāiga. Aua ne i e alu i le kāiga. O Andrew Mowat, e le toe sau i Samoa. E le toe tu lona vae i Samoa. Ia e pei pea oe o isi lagolago ia a le Itu Agai, tulou le Vaega Faaupufai. Ia e pei o isi tagata lagolago o le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo. E a? E le lagolago, a la e mafai ona malaga mai Samoa. Ae aua e te oso mimika. Ioe. Aua le faia, a, e le ova lena le mea e te oso faaosofia ai ma lou mogeoso. Ioe. Na tea laia lea ua e pu mai e totoso. Ioe. Sau ma au tala ua pei e osooso foi gale, a, pei e tuu oso. Aua. E te le toe tu ai i Samoa i lau sitaili lena. Alofa oe i ou aiga ia i Samoa. Afai o soifua ou matua, ia tupu ane se faalavelave i lou tama po o lou tina, ia mafai ona e sau i Samoa. Ae aua e te alu i le kāiga. O le alii faatau taavale lena, e le toe sau i Samoa. Ioe. Aua e te pese, e lau pese lena. Ma fai le mea e te saogalemu ai. Te ua e tu mai Samoa le iloa pe te ua kuma oe i le sikepu la i o le malae vaalele e galo lou malamalama. Se o le olaga e faapena. Aua e te alu i le kāiga. Aua e te alu i le kāiga. Aua e tataʻi tataʻi lava oe e le kāiga i le pogisa, e vifoga ua vevela ou vae ua e tu le a? Ia ua e tu le faula. E aoga na ituaiga talanoa. Tago oe a valea le tagata na e ona le polokalame, tago oe e faufautua i ai. A, se ou te le fia talanoa i na mea sole, o au ke fia, o au ia o lea e fai ma malaga i Samoa. O au lea e fai ma malaga i Samoa, ou te le fia talanoa i na mea. Fai i ai, fai lau tama na e ona le polokalame. Ia la e sau la e faaevaeva mai lau ova. A, maoao lelei le puega o le camera. Se ae vaai mai ua ou tuuvivigi i luga, ae vaai mai ua ou tuuvivigi i luga, aua le tuu maia le camera, ia la ua iloa uma mai lava e le tautai ae ma le aualii la sole. O le maimau le taimi alii na faamiti ai alii o i fafo i o le alii tatou omai e pue le tatou polokalame o lea ua e sau lava tau atu alii i le lalolagi o lea na ula le tatou mea i fafo i o. Ioe, o le ai o vale mea sole. Ioe. Soia ia, e ke vaai mo le tagata lelei e fautua, tago e fautua i ai, uso, Andrew, alofa mai si ou uso. Ou te le fia talanoa i ni issue faapena i te ua le mafai ona ou toe alu i Samoa. Ioe, le fai mo ou alu e asi nai ou matua, le fai mo ou alu e asi nai ou aiga. Ia, a o mataupu na, i te ua fasi au i se isi i o le malae vaalele. Ioe, ia o le mea lena lea e fai atu ai. Se talanoa foi lele, a, o se tagata e lelei le mafaufau. Tuu pea lau tama na e alu lava ma tuu togi i luga le ulu. A, ave ua paee ai i totonu le ulu. Oi auoi, sole galo kakau a. Ioe, ua paee le ulu. A o le pese lava lea e le pese ai. Pepelo le Palemia, pepelo Laauli, pepelo Laauli. Ioe. Ae talanoa i le lui a le faipule o Faleata 3, e omai ma Tusi Paia. O se faamasinoga le Tusi Paia? Aua o lau fesili la lea lea ua ou fesili ai. O se faamasino le Tusi Paia? O se faamasino? Aua le faaaogasesea le Tusi Paia. Aua ne i faaaogasesea le Tusi Paia. E le faapea e, fa, e tauto i luga o le Tusi Paia, o lau faamasinoga lena. Leai, e le sao lena mea. E le sao. Ioe. E le faapea a tuu lou lima i luga o le Tusi Paia ma e tauto e mamā oe mai le mea lea ma le a, pe mamā, pe palapala, pe pisipisia. A, na e iloa laia lea o lou faamasinoga. Leai. O le mea tau o le faamasinoga, la i Mulinuu. O i ina e aumai ai le mea e tau o le faamasinoga tonu. O le Afioga Paia a le Atua, o le taiala lea mo le olaga o le tagata soifua. E te fiu e sue mai luma mai le faavaa pito i luma e tau le faavaa pito i tua, e te le maua ai lava ma se mea o faapea mai, a faapea ua mamao le fale faamasino po ua e le fia alu i le fale faamasino, e mafai lava ona faamasino oe e le Tusi Paia. Leai se mea. O le Afioga Paia lava ia a le Atua, o le taitai lea i ou ala uma, e limataitaiina ai lau folauga. A o se upu i le faamasinoga o oe, e le faamasinoa oe e le Tusi Paia. Ioe. Mea foi na le, e le, e, mea foi la lena e le, le feoti tagata ia tau pepelo i le Tusi Paia. Ioe. E le feoti ae alu alu tafe le fafaua. Aua tatou te faaaogaseseea o faamasino ua i ai Mulinuu ua faaauuina e avea ma faamasino. Ioe. Ua uma ona fai la latou tautoga o le loto faamaoni i luma o le Atua Silisili Ese, o le a faatino a latou galuega uma i le faamaoni e tusa ai ma lo latou silafia. Ioe. Oi, e tatali atu alii le mea e ave i tai Mulinuu alii, ae fai mai o atu ma Tusi Paia alii. Se aua le taitaiseseina tupulaga lalovaoa. E le tatau i taitai ona taitaiseseina tupulaga lalovaoa. Ioe. O lena. Mea na le fautua atu ai. Ioe. Mea lena le faufautua atu ai lava. Aua le ave seseina le mea. Leaga a tatou sese atu i le taimi lenei, e faaauau pea ona alualu sese ai lava alo ma fanau a le atunuu i le lumanai. Ioe. Lona uiga o a lava ni taualumaga, o a lava ni misaaga ua oti ai se isi, a o le a mafaufau, ei, tatou omai e aumai le, ioe, tatou omai e aumai le Tusi Paia se i sue po o ai lea na oti ai le tama lea. Tulou lava. O le a faaaoga le Tusi Paia e fai ma faamasinoga. Ae faafefea le galuega a le Tulafono lea e galulue ai le Matagaluega o Malu a le Malo, o loia, o le faamasinoga? Faafefea lena galuega? O tagata ua faauuina, o i latou ua faatautoina ma fai le latou tautoga o le loto faamaoni. Faafefea? Aua ne i faatulaia se mea fou e taitaiseseina ai tupulaga o le lumanai. Lea ua fai ifo outou. Le a le uiga o le fai ifo? Lea ua tou ifoifo atu i le tiavi tou te o i lalo i Siumu. Lona uiga, o le olaga na laulauā, lele ua tifatifa atu i lalo. Ua matutua. Ae la toe faatulai mai lea mea faavalevalea e taitaiseseina ai tupulaga o Samoa. Ia lea ua alu faa-TikTok i luga o luga o le mea. Le fai mai e omai o e tauto. Ia, ua vaai la le mea lea pei ua ulagia e tupulaga i le taimi lenei. Ioe. Vaai la le mea lea e pei ua ulagia i le taimi lenei. Pei ua faaaoga le Tusi Paia, pei o le a sese tupulaga o le Tusi Paia o le Faamasinoga. A e tautoa i luga o le Tusi Paia ua uma lou faamasinoga. Au, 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 au. Ka fio lae alii. Ka fio lae. O le mea lea e le alofa ai nei. O le a tau sese a le laiga lea ua tatou o i ai. Ioe. E le galo ia te au se tasi o fomai, o le fomai e sau mai fafo, sa nofo i Samoa nei. Ioe, fomai na sa sa gafa ma mea o faiga o taotoga faapitoa e sue ai maliu foi ia e le iloa po o le a le mafuaaga. O le fomai Initia lena, ese lava le manaia foi o lena taimi i lata vaavaai ai pea galue i le faamasinoga, i fale faamasino tuai. E le manao le fomai e tauto i le Tusi Paia. Ae ua maua se avanoa matou te talatalanoa ai i fafo i le taimi e faatalitali ai lana Fai atu, se a mea e le faaaoga le Tusi Paia e fai ai le a mea e le faaaoga le faatautoga lea e fai e matou nei e galulue i le faamasinoga. Le tuu lou lima i luga o le Tusi Paia ona faatauto laia lea. Ia faatoa fai atu ai laia lea, aua o le tuuga o lou lima i luga o le Tusi Paia, a, o faamatalaga ia la e avatua, o faamatalaga moni ma le faamaoni. E tauto loa Rahman, aua o Rahman le igoa o si fomai, Doctor Rahman. O ka alu ifo loa uu le Tusi Paia ave i luga o le laulau a le resitala e tuu ai. Sa aua lea o le tamaloa tu faapea. Fai lana tautoga. E tauto foi i le Atua lea tatou te auauna i ai. Ioe. Le Atua e, ou te tauto atu i ou luma. O faamatalaga uma i au suesuega ma lou tomai atoa sa tuu i le, i le suesuega o lenei mataupu, o le a ou tauina ma ou faailoa i luma o le faamasinoga. Uma. A o le faamasinoga e aumaia le tali. Ia o lea mea, leai, o au ia ou te leai atu i lena mea. Lea foi mea fai mai pe talia le lui, a se le, se e, e, e talia, e talia e le afioga i le alii Palemia ni lui faavalevalea faapea. Ia aua la e tuu atu le afioga i le alii Palemia o le tagata o le Atua. O ka vaai atu i le sasa mai a, a, a le au mama'i e, lea foi ua o fai mai, ia, toe fai nisi tou anapogi, toe fai, vaai, le mea tonu lava lea na ula ai. Manatua le taimi na tolotolo ai le faamasinoga? A, na tolotolo mai ai le faamasinoga i le faaiuga, le faamasinoga lea o le fai a tolo, matou omai fafo, e taulamua lava le afioga i le alii Palemia. E omai lava ma nai aga, ma nai malu o le Malo lea e vaaia lona saogalemu, e lolotu ai lava ma nai malu o le Malo ma matou. Ioe. E lolotu ai lava. O le a le matou mea e fai? Matou te o mai i fafo, fai le matou lotu. Fai le matou lotu faafetai i le Atua. Ua iu le aso, e ui ina le aumaia le faaiuga, ae matou fa... Oi a ka vaai atu na pue e le tagata le ata, tuu i luga. A, mai ia gale, toe fai nisi tou, toe fai nisi tou a igoa mea, anapogi ma fai nisi tou viiga. Le a le taunuuga na i ai? Na tali le Atua, leaga e mata'u le taitai i le Atua. Ioe, e mata'u le afioga i le alii Palemia i lona Atua Silisili Ese. E faapena foi matou lea matou te lagolagoina le taitai. Matou te matata'u uma i le Atua. O le tagata e le mata'u i le Atua, e feagai ma puapuaga. Ia lea foi ua toe faalogo i le pese lea. Ioe, lea foi ua toe faalogo i le pese lea, mai ia, toe o laia e toe fai nisi tou anapogi e talosia ai le tou case na la fai. Ua tatou faauka i ai. A o le mea e fai lau tala, e ula. A o fea le mea lea matou te tapuai ai? O fea le mea lea matou te lea tou te ulagia, lea matou te tapuai ai? A, se leaga ua tausolomua a, i tagata e valea. O le mea tonu lava, o le tagata e le mata'u i le Atua, o le tagata faavalevalea le tagata lena. O le tagata valea moni lava lena. Ma o le mea tonu lava lea na ala ai na lalago tagata i lea tamalii, le Laaulialemalietoa. Ioe. Le mea tonu lava lea na ala ai na lagolago tagata i le Laaulialemalietoa, ona o le a? E mata'u i le Atua, o le tagata o le Atua. Taatia, talia ai outou pe tou te le lagolago. Talia ai outou. E leai se matou popole i lena mea. Ua nou lava popole a matou i lena mea. Ioe. Pe matou te tatalo, pe matou te agapopogi, ua matou masani ai. Ona o le a? E taulamua le taitai. I lona uiga o nei tagata, e fai lava anapogi a le Malo e talosia ai, a o anapogi e fai, e le o ni mea mo na o Laaulialemalietoa ma ana sapora, mo le atunuu atoa. E manuia ai nai o tatou fanau i atunuu mamao, nai o tatou aiga o i atunuu mamao. O lo o fesoasoani mai ia tatou i Samoa nei. Ma tatou i Samoa nei ma so o se mea o i ai se Samoa. Manuia ai galuega a taitai o Ekalesia, manuia ai aoga a fanau. O le tagata e le mata'u i mea ia, e le umi, e le umi i luga o le fogaeleele lenei. Tatou te vaai atu lava ua tafe. O le a le uiga o lau tala e tafe? Te vaai atu lava ua tafe foliga, ua tafe ese foliga. Ioe, e le tulia seia oti ona toe foi lea o le eleele i le eleele. Leai, e pala ane lava, a o la e ola pea. Lona uiga, e i ai lava le taimi e te vaai atu ua laa mai na o pogaivi ua leai lava se eleele. Ioe. O le faamanatu nai tagata ia e faifai. Lea foi la ua oso mai le polokalame a si a tatou friend lea, talofa e. Ae tatala mai e le isi tagata ua avea o ia ma taitai o le atunuu. Saofai le saofaiga a taitai o le atunuu. Ae sau mai ia ituaiga manatu laalaoa faapea. Ituaiga manatu, a, pei foi lea, pei e magogi tāuga o ananafi, pei e magogi yesterday. Yeah, vaai ai. E le aumaia, sa tatau ona fautua. Ia, vaai, tatou te le talanoa i lena mea, la ua i ai le Palemia ma lana faigamalo. Tatou talanoa i ni mea e tatou te faufautua. Ua ai ulu, tuanai taisi. Ioe. Ua ai loa le mulimoa, faatuatuanai le vaemoa. Vaavaai lele ua sioki le vaemoa. Ona ua gagau tagata i le matagofie ma le felesi o le mulimoa. A ua le toe aumai ai ma ni tatou vaemoa. Vaai, ua lava lea. Ioe, ua lava lea. Mike, Mike Tima, Mike Timaloa, ia, e leai lava ma so'u popole ia te oe, maimau le pelaue. Mike Timaloa, maimau le pelaue. Lea ua faaiu ai la le polokalame ia oe. Maimau le pelaue, maimau le ofu paepae. E te ofu ai, ae e te loto leaga. Ioe, a e le fia faalogologo i le matou polokalame, a e mea e te le tiagi ai oe e te alu e te faalogologo i se polokalame e te fia faalogologo ai, pe te alu e fai lau fanau e fai ifo se ni latou fagogo e te faalogologo ai. Ae e te sau fua i luga i le matou polokalame. Sole, shh, aua, a, aua, aua, maimau le pelaue, maimau ofulotu, a, maimau lou alu e te vivii i le Atua ae eleelea lou loto. Ioe, Mike Timaloa, na ua ou fai atu ia te oe. E sese le oti lea e te tagi mai ai. Se le mea lea e fai atu ai. Fai atu foi lele o le manaia o lea e maua ai le tatou viewer ma le tatou tupe. Ae te iloa le ituaiga tagata ia, e le toe faasuka i se suka. Tama lea o le faasuka i le 7 aso, e lelei na e vave. A e le fia matamata i le polokalame a Kota ma le Faleoo, le a le mea e te popole ai, oe e toatasi, ae fia afe ma afe tagata e matamata i lau polokalame. A o oe lava lea e toatasi, alu e matamata i le tou pito. Le a le mea e te sau ai fua i i ma le tiga o lou loto? Ioe, alu e matamata si au oe polokalame, talofa e, Mike, Mike, ia, alu lelei, aua e te, aua e te faataitaia mea na aoao atu e lou tama, aua e te ola i le mea na fai e lou tama, ola oe ia i se mea fou. Aua e te mulimuli fua oe ia i le loto leaga o lou tama, ae ola oe ia i se mea fou e tago e. Ua iloa? Ia, a o le tulaga lena, faafetai tele i si o tatou atunuu i le faatasi mai. Ia, ua aoga foi le sau a Mike ua faamaea ai ma le tatou polokalame ia Mike. Ioe, fai mai le upu foi lele a lata toeaina o ta faalogo ai, fai le mea lea ou te fai atu e fai, ae aua e te faia le mea lea ou te faia. O lona uiga, aua e te faia fua e oe le loto leaga o lou tama ma lou tina, ae sau oe ia e fai mai se loto lelei. Ioe, fai se loto lelei. Alofa tele i si o tatou atunuu, manuia lava faasausauga o le afiafi. Manuia malologa, agalelei le Atua. Faamanuia ia te outou uma lava, faamanuia atu foi ia Mike Timaloa. Manuia tele lou aiga uso, ia faamama lou loto. Faamanuia le Atua ia te oe o lou toalua ma lau fanau, ma tagata uma lava e sootaga ia te oe, faamanuia le Atua. Ioe, ia faakimu atu manuia i luga o lou ulu ma luga o lou aiga, ia tele ni au mea maua, tele ni au tupe, ia ma faatoilaloina e le Atua le tiapolo leaga o le loto leaga o lo o taumafai e faaofi i lou tagata aulelei. Manuia faigamalologa a si o tatou atunuu i le afiafi lenei, faafetai tele lava le mafuta mai, tatou feiloai foi taeao, ia mo lenei taimi, ia faasoifua ia.